Da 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 da. Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר איך פאנג אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing and subscribing. ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. So thank you for that. The link to the original video גייט זיין in the description below. So די ווילסט זען די video entirely, גיי check עס אויס. שיק א comment און זאג Viggy sent you. Thank you. Video וואס מ'גייט reviewen איז פון א channel Velvel דער ירושלמער, Velvel Kirstenboim. דא דארט האב איך שוין געזען videos פון אים. איך קען אים נישט, but he comes off as a very easy געשמאקע חברהמאן. גייט קעגן די So, דער עולם האט עס געוואלט, איך זאל דאס reviewen. So, אונז וועלן מיר עס reviewen. ווארטן דא א פאר מינוט ביז דער עולם shows up. And then we'll get started. ווי אלעס עס ברענגט. זענען מיר ready אנצוהייבן? מען הערט אלעס, אלעס איז גוט. ניין, נישט קיין חילוק געווארן. ניין, דאס גאש, ניין. Hello, Moshe. Shalom, shalom, Hoffman. Hold on. Oh, wrong button again. One second. איך האב אנא, דאס פארגעסן. Welcome everybody. מען הערט גוט די music? Hello Dovin, מען הערט גוט? רבי יואליש. כיף זיי קוקט אים. All right. אונז זענען מיר ready אנצוהייבן? I guess so. לאזטס מיר וויסן, צי די sound איז גוט, צי אלעס איז חידבויה. Ah, just as a by the way. Thank you. Much appreciated. All right. Let's focus on the real good stuff here. It's a little quiet. יא, וואס נאך איז? עס האט זיך נאך שוין געהויבן. Okay, let's go. יעצט גייען מיר אנהייבן די video. עס איז געווען איין מאטאר, מיר גייט קעגן די מדינה, נישט קיין חילוק געווארן. ניין, דאס גאש, ניין, דאס וואס אינטערעסירט דיר, צו מען קויפט אין א grocery אדער מען קויפט פון דיר? וואס א חילוק? Just די וועג ווי ער האלט די cigarette, די וועג ווי ער רייכערט, איז אזא typical Israeli feel. עס איז דארט אזוי מיטן בענקל, מיטן הענט. זייער באקוועם. מען הערט יעצט? שלומי. איך האב אנא, דו האסט א נער פון ציגאר, זעט אויס. דער מייסטער מוז געפנט, אז ער רופט זיך אויס דער ירושלימער. און איך טראכט נישט קיין בעסערער מענטש, ווי צו אנהייבן דער פרק, ווי מיט יואליש קרויס. איש ירושלים, אלע ווייסן, אז די גוט, אמת גוט, מען הערט אויטענטישע אלעס. אידן פון ירושלים. גיב אבאכט. איך קלער, איך גיב גיב אכט. אכטונג, יא. איך קלער, דו ביסט דער איינציגסטער מענטש. סליחה. דער וועג ווי ער זאגט, סליחה, סליחה. I control the traffic. Control the traffic. וואי, וואי, מיר קען דא ממש נישט, לאך ארויס פון דא, אה? רגע, דאס איז די גאנצע דירה? Okay, דאס איז נאר די דאס איז א ריזיגע צימער. דא איז דאס? אוואו זיידע, אוואו זיידע, אוואו זיידע. The Yiddish is just heartwarming. The Israeli Yiddish. וואי, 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 וואי. ווייסט מען, וועם גייט דא אראפ? Call it the grainy beginning. דאס איז ווי די, זיין intro. גוט. ער רעדט מיט אים יעצט. קום אריין, דאס איז אויטא עקסטער פאר דיר. וואס איז דאס אויטא? וואס איז דאס? וואס איז דאס פאר מיר? אזא פשוט, זיי זענען סאך מער פשוט'ער און less materialistic. אה! ברוכים הבאים רבי יואליש. גוט צו דיר טרעפן דא. אוואו פארט מען אוואו? מען גייט ארום פארן אביסל מיט שרים. ער האט געמאכט די comment וועגן דייטשלאנד וועגן די קאר איז א Volkswagen. יא, 1600. כ'דארף עפעס. Congratulations everybody, שכוח פאר יעדע subscriber וואס האט געדריקט subscribe, יעדער איינער וואס האט געדריקט like. Extremely huge milestone, 1600 people. לאמיר נעמען אפאר פאר אלטע accounts אדער מענטשן וואס טוען מיר א טובה, but in general, let's say 1500 people. I really appreciate you all. Thank you for being here. Hello אלעס גוטס, welcome back to the show. לאמיר האפן אז ס'גייט זיך אנצינדן בשם השם נעשה ונצליח. או, זכור ניצול. קאסט ביליגער, קאסט ביליגער די ביטוח, ניין? יא יא. Insurance, insurance קאסט ביליגער. קענסט מישן די דלק. דאס איז דאס איז שלעכט. אה, מען דארף נישט קיין גארטל. דארף איך קיין, אבער דעם דארף וויפיל מענטשן אין דער וועלט קענען זאגן, אה, מען דארף נישט קיין גארטל? און ס'איז, יעדער ווייסט די seat belt, the innocentness איז like next level. אה, זי פאר יא, פאר מען די קען מדינה נישט נאך. אויפן דאך אויכעט, ניין? יא יא. שיין און זיי מאן די גאנצע זאך אויף פארקערט. יא, דארף ארויסבעקן. לא, וואס טוט זיך דא? פאמעליך, פאמעליך. פאמעליך, פאמעליך. ער זאגט פאמעליך און ער זאגט פאמיילעך. פאמיילעך, just a different וועג פון Hebrew. אזא חיין, א טאטע פון 18 קינדער, מוז מען פארן פאמעליך, מען דארף אכטונג געבן, דא אסאך וואס. 18 קינדער, ברידערס, 18 freaking קינדער. קינדער אין שטוב. דא, גיי איך זיך אויסדרייען, א יא? אה נע, דארטן איז דא א משאית, מיר קענען נישט ארויספארן פון דארטן, מיר גייט ארויספארן פון. משה, מען שיקט אריין געלט, usually מאכט מען געלט, right, משה? That's how it goes. פון פון דא ביז תולדות אהרן און פון דארטן פאר איך ארויס. ווייסט דו נאך קיינמאל נישט געזען? האסט מיך קיינמאל נישט געזען? נע. איז זיכער איז וועלוול קירשנבוים. ווער קירשנבוים? איך בין א איך בין א איז שוין בנימין זאב? איך הייס בנימין זאב, נאר וועלוול אה, נאר וויסן שוין ווייל יענער דער ימח שמו'ניק האט געהייסן אזוי. וואס? רוף איך זיך וועלוול. אה. ווי טרעף איך דיר אזוי, און נישט אין הפגנה אזוי נארמאל דא אין מאה שערים? מיר האבן שוין מפגין געווען א גאנצן טאג, יעצט האלט מען שוין נאכדעם. אט אז מ'קען דא אריבערגיין מיט די אלע מיסטן, אט אז מ'האט דאס געמאכט. ווי זאגסטו, ווי הייסט ער? דיין זיידע געווען בנימין זאב? מיין זיידע געווען ר' וועלוול חשין. אה! און איך בין א אייניקל פון ר' בן ציון גוטפארב. אה, ראש ישיבת המתמידים. יא. קענסט זען ווי זיין קאפ פאנגט אן דער רעדער, 'cause I'm sure יענע צייטן, זיין זיידע, איז געווען זייער ווייניג מענטשן דארטן. So גייט, אה, חשין, דאס, יענץ. וואס איך זאג וועגן דער קירשנבוים? So far, איך האב גע watched די video at the beginning, נישט היינט, א פאר טעג צוריק. He sounds, ער געט אויף די גוטע feeling, ער געט אויף די גוטע vibe, ער געט אויף, I like him, I like him. משה, נעם פארט אין מוצא, נעם מיר וואסער. אין מוצא? ברענג וואסער. ביסט א גלאז וואסער? נע נע. פארט אין מוצא. אוי, אזוי געווען שווער צו דיר טרעפן. פארוואס? ער זיצט אין שטוב שוין פון דריי זיצט אין אזייגער. שטוב, אבער דער קענען אריינקומען ביז דא און נאך מיט אזא אויטא און אלע מענטשן לויפן און נאך, איז דאך די שווערסטע זאך, פארשטייסט? קוק אן די Palestinian flag דארטן. It's always people on the other side. וואס קומסטו מיט אזא אויטא? דארף קומען מיט א... דאס איז מיין אויטא, אוי, אונז געמאכט גייען דיק. צוריק, אונז גייען צוריק צו די אלטע יארן. דאס איז ס'איז ווי א driving with an old car is going back at the, ווי זאגט מען? The blast of the past. The past of the blast? ניין. The blast of the past. דא, קען נישט אויפקומען מיט די ווערטער. Next. חלון, זעסט? קענסט מאכן אזוי און נאך בלאזט אויף דיר. מוז איך מאכן ביי מיר, אט אזוי יא. מען קען נישט צוריקגיין אויף צוריק. צוריק גייט א קאזע. איך זע נישט זיין status. Nope, not at all. איך האב נישט זיין phone number. איך זע דא דארטן מענטשן, אנדערע מענטשן לייגן. וויפיל יאר וואוינסטו שוין דא אין מאה שערים? איך בין געבוירן אין מאה שערים. איך בין געבוירן אין ברסלב, אריבער שפעטער דא. ס'איז פון די חתונה וואוין איך דא. רגע, דיין טאטע איז געבוירן געווארן אוואו? מיין טאטע איז געבוירן געווארן אין דייטשלאנד. אין דייטשלאנד? דיין טאטע? יא, א יאר נאך די מלחמה. איז ער געבארן געווארן דארטן? ס'מיינט צו זאגן אז דיין זיידע איז געבליבן דארטן נאך די מלחמה? נע, נאך די, נאך א יאר איז ער, א יאר איז ער געווען דארטן, צוויי יאר. אהא, ער איז נישט געווען ביי די מלחמה. מיין זיידע איז געווען ביי די מלחמה, יא. דיין זיידע יא, דיין טאטע נישט. נע. א רגע, אה אה. און ס'מיינט צו זאגן ביסט אפילו נישט אלטער ירושלימער, ביסט בסך הכל א צווייטער דור. יא, אבער מיינע קינדער. דיינע קינדער זענען א דריטע דור, אה, פון דיין ווייב זיין. כ'בין נאכנישט אנגעקומען צו זעהן זיינע statuses, but ער זאגט אז ער איז נישט קיין אלטער ירושלמער, but זיין, ווי אלט איז שוין, I'm saying, אה, איך גיי באלד מסביר זיין. לאמיר נישט כאפן קיין הייסע לאקשן. וויפיל יאר? וויפיל דורות? צען, 11, שאלה יעדע וויפיל איז א דור, אמאל איז געווען יעדע 40 יאר, דער חזון איש האט געזאגט אז היינט איז יעדע 5 יאר. How come? ער follow ט מיך? ער זעט מיינע statuses? ניין. פרעגסט אים נישט how come? המ? 30 דורות. 40 דורות, זאגט ער שוין. איך איך בין שוין דא דא 11 דורות. 11 דורות. לפי 40 יאר. Wow, 40 יאר. 40 times 11. יא, נו. פרוש. די קירשנבוימס. מיין טאטע איז געווען אין ענגלאנד פאר שוין דא מסתם 15 יאר פון דעם. יא. ער האט געגאנגען ביינאכט צוויי אזייגער קויפן ציגארעס. יא. אנגעכאפט פיר גוים, שוין ענגלישע גוים, אזוי אינטעליגענטע. נישט די בעסערע מענטשן. אנגעמאקלט די זייטן. ווייל ער איז געווען א איד. יא, און זיי האבן געמיינט זיכער אז ער איז טויט, האבן זיי אים אריינגעווארפן אין א וואדי. או-אה, אין א וואלד איז, אה, אין א בור איז יא, דאס. ער איז געווען א פאר וואס שעה, רעדסטו? ביז ער איז געקומען צו זיך. יא. און און ער האט זיך אהיימגעשלעפט. גאנץ ענגלאנד איז געגאנגען אויף רעדער, דער שר, שר המשטרה פון דאס איז געקומען קוקן, ער זאגט אין די היסטאריע פון ענגלאנד נאך נישט געווען אזא מעשה. אוי, זעסטו דאך אליין אז ער האט דאך איין עפעס. נו. און געזעצן דארטן אין מקווה, ווייסט ער דארט איז דאך דער אמת, די אלע זאכן וואס מ'רעדט אינגאנצן נישט אינטערעסאנט. אין מקווה נייעס. האט ער אין מקווה נייעס דאס איז די זאך, האט ער געזאגט, האט איינער געזאגט פאר אנדערן יא יא. איך זאג אז ווען ביבי, ווען דער ראש ממשלה וואלט. I'm sitting in the car seat, הא? דארף מיך אהעררוקן. מקווה יעדן טאג, וואלט ער געוואוסט באמת וואס טוט זיך, וואלט ער דאך געפירט אנדערש די גאנצע מלחמה. די אידיש sound סאך מער געשמאק. אן, אנגעקומען און געזאגט און געגאנגען און געוואוינט און אט איז מען דא. סאך מער connectivity. האט איינער געזאגט אנגערופן דארט אין מקווה, איז נאך נישט געווען זייט ענגלאנד שטייט, אז א איד זאל ארויס אין צוויי אזייגער ביינאכט אין גאס. פארשטייסט? דאס איז דאס, דאס איז די חכמה. דאס איז די חכמה. זענען זיי ארויס דא יעצט אין מישורים, איבערגעלאזט דער אויטא דא אין שוק. דאס איז רחבת מישורים. וואס איז רחבת? אה, דא. דאס איז אנקומען צו דעם. עס איז א פרק פון רחבת מישורים. וואס איז רחבת מישורים? אז וואס? דאס מיט באלד אנקומען צו אט דעם. איך זע דא, איך זע דא די אלע, די אלע דגלים מיט די זאכן. לונטשא'ס מקווה. על שם וועמען? על שם לונטשא? יא, אבער יעצט האט מען עס געביטן א נאמען. אבער לונטשא'ס מקווה, מ'וועט אנקומען צו די אלע זאכן. געבט מען רעדן, אסאך היסטאריע צו רעדן וועגן דא. שוין רבי יואל, איז אזוי ווי מ'האט גערעדט, האט שוין אנגעהויבן מאכן דא דער גאנצער זאך. וואס האט זיך נישט אראפגעכאפט מיט די mic? וואס האב איך פון אמת? נאר זיי מיר מיט דיר אזוי ענטפער. איז אפשר דארף מען טאקע נישט רעדן, אפשר? אפשר נישט, לאמיר טאקע. א גוטע תירוץ, אפשר דארף מען נישט רעדן, נישט אייביג דארף מען רעדן. און by the way, אזא זאך קען געשען אין any tech type of business. אדער אין any other business. קענסט טון א גאנצע shoot, קומסט אן, אדער האסטו פארגעסן צו דריקן record, אדער האסטו פארגעסן אריינצולייגן א קארטל אין די camera, אדער איז עס just corrupt, די אפגעכאפט, אדער ס'איז just נישט גוט. It's one of the things that come with this job. מאך נאר פאנטאמימע. וואס איז פאנטאמימע? וואס איז דאס פאנטאמימע? אה, puppets, puppets, okay. אפשר טאקע. אפשר טאקע, קען זיין. ס'האט קיין ברירה. אבער אונזער מחליט ווען אונז וויל דער עולם זאל באמת וויסן וואס טוט זיך דא, רבי יואל. אה, ער הייסט יואל. ווי אלט איז ער? קוק אן, אלעס דברי יואל. דא אלע דא, אלעס איז יואל דא אין די back. די ספרים. און דאס איז געבינדן. אזוי קוקט אויס א ספרים שטוב. צעניצט, צעבראכן. א גרויסע שטוב מיט 18 קינדער. א חלק פון די צייט געזעצן אין jail. וואס איז? מ'עסט נישט קיין פליישיגס. אזויפיל מעשיות צו דערציילן. אויף איין מענטש. יא, אויף יעדער מענטש קענסטו עס מאכן. נישט אלע מענטשן זענען אזעלכע נארמאלע ווי דיר. בקיצור, לאמיר הערן תכלית. האסט 18 קינדער אין וויפיל יאר, אויב איך מעג פרעגן? דער עלטסטער איז 29, דער קלענסטער איז 5. אה, שיין, געב אים מאכן אים תפילה. שוין פינף יאר כ'האב נישט קיין קינדער. פינף יאר וואס האסט שוין קינדער? ס'איז גאר א שווערע בעיה. יא יא, מ'דארף אריינקאלן די special די special איך האב IVF. פינף קינדער אין צען יאר, ס'איז גאר שיין, ניין? פינף קינדער אין צען יאר? אונז זענען 12 ברידער. אה, איך האב נאר איין שוועסטער העכער מיר. זהו? יא, איך בין געבוירן געווארן, מיין טאטע געזאגט, ארויס אזא משוגענער ווען נישט נאך קינדער. וואס? אויף דיר? יא, איך האב אים געזאגט. דאס ווייסט ער האט געהאט רוח הקודש. יא, איז איך האב אים געזאגט, איך האב ברענגען 22, אפשר איינער האט ארויסגעזען גוט. איך האב געמאכט מאטעמאטיקא. אה. וואו דארפסטו ברענגען צוויי, ס'איז נישט ארויס. און נאר איינער גייט ארויס. 22, אפשר איינער דא. גאנץ א גוטע percentage game. מאכסט 25 קינדער, גייסט האבן at least איינס, צוויי, דריי גוטע. פון די 18, קלוגע דערווייל איד. פעלט נאך דריי איז דאס, נאך פיר. יא. אבער לאמיר דיר פרעגן, איינער איז ארויס נארמאל? אה, איך ווייס, איך קען נישט שאצן. דא פרעג די ווייב, זאגסטו. דא גיי פרעג די ווייב. פארשטיי, ניין. א מזל ער זאגט ווייב, נישט ווייבער. בקיצור, וואס וואלט פאסירט, וויל איך דיר פרעגן, ווען יואליש קרויס וואלט געבארן א מזרחניק אין די שטחים? ווי וואלט יואליש קרויס אויסגעזען א מזרחניק? ס'וואלט געווען פון די נוער גבעות. וואלטס געווען מסתמא פון די נוער גבעות, ניין? יא. וואס מיינט דאס נוער גבעות? וואלטס פיינט געהאט אראבער? היינט האסטו פיינט אראבער? יא, אוודאי. פארוואס נישט אוודאי? אה, עס איז ביסט נישט פון די מענטשן ער איז וואס א גוי אזוי ווי אלע גויים. אה, האסט אים פיינט אזוי ווי דו האסט פיינט א רוסישער, די זעלבע זאך. יא, נאר נאר דארף איך שוין אביסל ווייניגער, וויבאלד מען קריגט זיך מיט אים, דארף איך דארף איך זיך נישט קריגן מיט אים. וויל איך אים מוותר זיין מער וויפיל איך בין מוותר פארן. פאר אים ביסטו מוותר זיין מער ווי דער רוסישער? פארוואס? איך האב נישט קיין ברירה, ווייל די ציונים האקן זיך מיט זיי, איז אפשר איך אים מוותר זיין מער. אה, ער זעט די ציונים ווי א different entity וואס ער איז against. און ער זאגט, ווי לאנג זיי שלאגן זיך, דארף ער זיין פון די זיי נאכגעבן. Okay, גאנץ א גוטע logic פון זיין point of view. ציונים בכלל. יא, ווייל מען קנאקט זיך מיט זיי, דארף מען ווייזן אז איך קנאק זיך נישט, אבער א פיינט, אבער וואס איז, ער סתם איז א צאפט אן די גוי. ציונים הייסט עס. ניין, ווייל זאל נישט זיין, ס'איז דא א איסור פון מרידה באומות, מ'זאל זיך נישט טשעפען מיט די גוים, איז נארמאל ווען די ווען די גוי מאכט מיר. אין קרן חברה, מען טאר זיך נישט שלאגן מיט די אנדערע פעלקער. טו נישט ארויסרייסן זייערע אויגן. טיפע message. זאל איך אים נישט צוריקגעבן. אבער ווייסט אמאל נישטא קיין ברירה, ווען אראבער גנב'עט מיר עפעס, דארף מען א יא. מען קען זיך קריגן מיט דעם צונעמען. דער רוסישער וויל זיך שלאגן אויכעט. יא? די אראבער וויל איך נישט שלאגן ווייל די ציונים שלאגן זיך שוין גענוג. איך וויל נישט רוסישע זיין. זענען אויכעט, מען דארף זיך אכטונג געבן פון זיי, זענען מסוכן. סא אפילו פעטש, גיב נישט פאר דיין enemy פעטש, ווען דיין אנדערע enemy געט זיי פעטש. ערגעץ ווי דא רחמנות אויף זיי. אבער בכלל אלע גוים זענען אין דאס, וואס איז מיר, איך האב פיינט אלע גוים. פיינט אלע גוים. לאמיר דיר פרעגן, וואס איז געווען די מעשה? אזוי ווי יענער זאגט, ער איז נישט racist, ער האט פיינט יעדעם איינעם individually. די זעלבע. און די תפיסה, האסט עפעס אריין אין jail. וואס איז געווען? וואס? דאס מאן שטויס אזא פושע, איך מיין אז עס איז א ימין ערליכער אינגערמאן. נע, דאס זאג איך אויך נישט, אבער למעשה אסאך יארן. דאס ער זאגט, דאס איז גארנישט. דאס איז גארנישט. א קאפל, פיאות, ציצית, דאס איז גארנישט. אה, ער האט עס. ער מיינט צו זאגן אז פאר דיר איז עס גארנישט. פאר זיך, יא, דאס איז זיינע זאכן וואס ער וויל טון. Alright? דארף דאס געדענקען. ער גייט מיט קאפל, ציצית, פיאות און די אלע זאכן. און ער זאגט, פאר דיר איז עס גארנישט ווערט. וואס איך טו. אזעלכע קליינע lessons, מען קען זיך ארויסנעמען. ער קוקט אויס ווי א wise man, you know, ער וואוינט שוין לאנג דארט און האט 18 קינדער. That's some history. אבער פיר דארף גארנישט. יא. שבת, קברים, מיט אלע זאכן. מיר האבן נאך פרובירט נוקם זיין יעדן מאל מיט אנדערע זאכן. איינמאל דאס, איינמאל יעדן טאג פרובירט. און זיי האבן נישט מצליח געווען. ביים סוף, די לעצטע זאך איז געווען, זיי האבן געזאגט אז איך האב א משחטה, איך האב באגנב'עט צוויי מיליאן שקל פון די מדינה. האסט טאקע באגנב'עט? נע, ווען איך האב צוויי מיליאן שקל וואלט איך נישט געזעצן מיט דיר יעצט דא. אפא. איך האב יעצט נאכנישט געזאגט, הא? גיי ווייס, קענסט נישט וויסן. קען נישט וויסן, הא? זעסט אז איך האב צוויי מטעמים און איך זיץ מיט דיר. און ביים סוף איז ארויס, האט מען געזען איך האב נישט געמאכט קיין געלט, ס'איז נאר דערלייגער, ס'איז נישט געווען, איך האב עס נישט געמאכט, איך האב עס געמאכט ווייל דעם טאג וואס די ריאט האט עס פארמאכט, מיר גייען זיך שלאגן זאל בלייבן אפן. סתם פארוואס? ווייל זיי האבן עס פארמאכט? יא, נע, ווייל מ'דארף עס זאל בלייבן דא א שחיטה. למעשה בן גוריון. רגע, וואס די עדה שעכט נישט? וואס איז די בעיה? בן גוריון האט געזאגט פאר אכציג יאר צוריק, ס'איז שוין ניינציג יאר, אז ער וויל צוקומען צו א מצב מ'זאל קויפן פלייש מיט מילך זאל מען קויפן אין מכולת. דאס איז געווען זיין רעיון. אין גראסערי, יא? יעס. אונז קוקט מען דאס אן ווי נארמאל. Okay, נישט איבעראל, but I'm saying די מענטשן וואס גייען shop ן אין Evergreen אדער אין די גרויסע stores, זיי האבן אלעס. מען דארף נישט גיין צו א butcher אדער צו א fish store. און דעמאלטס איז נאכנישט געווען אזא זאך, און ער איז אויף, נישט אויפגעקומען, ער, דאס איז געווען איינע פון די צילן פון די מדינה, אז מען זאל קענען גיין shopping אין א מכולת אין א store פאר אלעמען. תשמ א, מען האט פרובירט פארמאכן די משחטה דא אין מישורים, תשל ו. אה, ס'איז נישט געווען דיין משחטה? נע, וואס האט גארנישט מיט מיר, איך בין נאר אריינגעגאנגען העלפן, כ'האב דארט אריינגעלייגט דארטן מער ווי א מיליאן שקל חובות האב איך פון דארטן. כ'האב תשמ א האט מען נאכאמאל פרובירט פארמאכן די משחטה, און נאכדעם תשמ ה. תשמ א איז געשטאנען שייע בלוי ביי די טרעפעלעך דארטן פון מישורים'דיגע. יא, שייע דער מלמד? ניין, שייע ר' עמרם זוהן. דער דזשינדזשי, ניין? יא, אה, געווען א מלמד אין נס חיים טאקע, יא. האט ער געשריגן אז Welcome זיי Colorful ווילן, רחמנא Shorts. ליצלן, זיי ווילן מ'זאל קויפן עופות אין מכולת. Welcome דעמאלטס welcome. איז נישט געווען אזא זאך. עס איז געווען איין מטרה, מען גייט קעגן די מדינה, נישט קיין חילוק וואס. זעהט וויאזוי, just off topic, ער vape ט. דאס איז די פראבלעם מיט vape, מען vape ט א גאנצע צייט. דארף stop ן vape ן. Next. וואס אינטערעסירט דיר צו מען קויפט אין א גראסערי אדער מען קויפט פון דיר? וואס א חילוק? נע, אזוי פלעגן קומען מענטשן קוקן ווי מ ווי מ אה, ווי מ שעכט. שעכט. ווי קוקן ווי ס'דא אויף גייט אלע דאמעס. קוק אן די חילוק צווישן ages און understanding. ער זאגט וואס גייט דיך אן מען גייט shop ן געהעריג אין א גראסערי ס'איז באקוועם. און ער זאגט עס איז נישט about באקוועם. מען דארף וויסן פון ווי ס'קומט. פון ווי קומט פלייש? איז עס כשר? איז עס נישט כשר? איז עס טרייף? איז עס נישט טרייף? How does it happen? מיין ראש ישיבה זאגט אייביג אז האט געזאגט אז מען גייט פרעגן קינדער פון ווי קומט orange juice גייען זיי זאגן וואס הייסט פון די fridge און וואסער קומט פון די faucet. כ'מיין פון דארטן קומט עס. יעדער איינער האט געהאט זיינע. זאגסט אז די קינדער האבן מיטגעלעבט די הלכות. יא. היינט ווייסט נישט מען קויפט מען זעט ארויף מען קויפט מען ווייסט נישט ארויף אין אראפ. דעם איז נישט געווען תשמ א נאך נישט געווען פון די עדה קיין קפואים. נישט געווען אזא זאך פארפארענע עופות. ס'איז שוין געווען גלאט עוף שפעטער תשמ א. מער בלוי גלאט עוף יא. יא איז שוין געווען. אמר רבי עקיבא אמר רבי עקיבא אשריכם. יא. Okay דאס איז א inside joke. אויף דעם מאכט מען אזוי פארמאכן דירות. איז יא. זאגסט דו האסט עס בכלל געוואלט לאזן אפן כדי קינדער זאלן קענען זען ווי מען שעכט זאל ווייטער Exactly. וויסן וואס גייט אריין אלץ ווען דו ביסט א איד. נישט אז ס'איז דא כשר'ע פלייש און וואס מיינט עס. מען זעט, מען זעט די שחיטה, מען זעט וואס מען דארף און וואס מען דארף נישט. מען גייט עס דורך, מען זעט די פלוג אדער די process. און מסתמא אלס ווייל בן גוריון האט געזאגט אז מען גייט קויפן אין מכולת, האט ער געזאגט ניין, מען גייט נישט קויפן. דאס אויך. אוודאי, אוודאי. געארבעט אויף דעם אפאר יאר, איך האב פרובירט מאכן, באקומען אישורים פון די עירייה, איך האב משקיע געווען וואס נאר געווען שייך, זיי האבן געוואלט אזעלכע זאכן וואס. זאל עס באמת זיין ליגאל. יא, אבער זיי האבן נישט געוואלט. למעשה האבן זיי מיר געכאפט, איך האב באגנב'עט זיי געלט צוויי האלב מיליאן שקל. ביים סוף איז ארויסגעקומען ביים סוף, נע, איך האב גארנישט געגנב'ט, איך האב איין עבירה. אז איך האב נישט קיין תעודת זהות. אה, ווייל דו האסט נישט קיין פאספארט. יא, איך האב נישט קיין תעודת. די איינציגסטער מענטש אין די מדינה וואס האט נישט קיין פאספארט. נע, איך מיין נישט קיין פאספארט. אז תעודת זהות איז א פאספארט אדער ס'איז מער אזוי ווי א ID? Not sure. מיין זיידע האט נישט געהאט. שוין געווען, איך רעד מיט די היינטיגע צייט מסתמא נישטא נאך. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אבער מענטשן דארפן וואס האבן, ער דארף א באנק, ער דארף קויפן, ער דארף איין, ער דארף נישט די אלע זאכן. קוק וואס ער גייט זאגן יעצט. יא, וואס איז דא קויפט מען, וואס איז דא עסט מען. Exactly, וואס מען האט האט מען. מיט דעם זעה איך דא יעדע שבת האסטו דא איבער פופציג זעכציג בחורים וואס. יא, זאג איך אז דאס אלץ אן א באנק. ווען איך האב א באנק. אן א באנק. יא, איך מיין Listen to ווען איך this. האב א באנק מאך איך עס נישט. זעסט? ווען ער האט ווען א bank account, מאכט ער נישט די גאנצע שבת מיט פופציג זעכציג מענטשן יעדע וואך, plus זיין אייגענע קינדער. די אנדערע סארט לעבן, מען דארף נישט טראכטן וואס וועט קומען, וואס וועט גיין, וואס מען לייגט אריין, וואס מען נעמט ארויס. Exactly. ביי דיר הייסט עס נישטא דער צוואנציגטער, דער פופצענסטער, נישטא אזא זאך. נע. מען דארף דעקן, מען דארף. נא, ס'נישט דא וואס צו דעקן. פארוואס זאל מען דארפן דעקן? ס'נישט דא קיין bank account. חודש ט"ו, אפשר. זאג מיר, ס'איז ריכטיג אז דו עסט נישט קיין פליישיגס? יא, איז אויף, אזוי בין איך אנגעקומען אין משחטה. אה, נו. מיין טאטע האט נישט געגעסן קיין פליישיגס, ווייל עס איז געווען יעדן מאל תשמ"א, יעדן מאל געווען אנדער תקופה, איינמאל האט מען געווארפן די עופות, האט מען געזאגט אז אז טאמער מען ווארפט עס, טאמער, קען זיין ס'איז א טריפה, טאר מען עס נישט עסן. שפעטער געווען פראבלעמען מיט די נוצות, דער האט געהאלטן אז מען דארף ארויסרייסן די נוצות ביי די האלז פארן שעכטן, ר' מאיר האט געהאלטן, ס'איז געווען א, יעדן טאג האט ער געזאגט לאז זיך אפ. איך עס נישט קיין פלייש. און פשוטע פלייש, פשוטע פון בהמה פלייש. האט ער בכלל נישט געגעסן. דו האסט מורא געהאט פון סירכות, ער האט דאס האט ער קיינמאל נישט געגעסן. די מענטשן האבן עכט מורא געהאט, די מענטשן האבן actually געוואוסט. Like אונז קוקט מען אים אן dumbfounded, סירכות מיט צורכות, מען ווייסט אפילו נישט וואס די זאכן מיינען. מען לאזט עס אפ פאר די מענטשן וואס pick ן אויף די טשעקס. אהא. רגע, ער האט יא געהאט א ברודער וואס האט ארויס נארמאל? ווי וואס? דיין טאטע? גראדע זענען אלע ארויס נארמאל. אה יא? ארויס נארמאל. ס'איז אזוי ווי ס'דא עפעס א playground און ער איז ארויס נארמאל. Funny. האב איך מיין פתאום נישט געגעסן. שפעטער האב איך חתונה געהאט און נישט געווען דא קיין עופות. מיינע קינדער זענען געווארן גרעסער, זאגט מיין רעבעצן, אויף פסח, איינמאל מיר גייען צום שוחט, געשאכטן פינף עופות, איך האב געהאט אויף פסח עופות, די ערשטע מאל צו גיין. פארוואס פארלאז זיך נישט אבער אויף זיך אליין? דו ווער א שוחט, דו שעכט. אוי, שטייט אין שולחן ערוך א שוחט צריך שיהא ירא שמים מרובים, ס'דארף זיין מער ירא שמים ווי אלע, נו. וואו האבן דאס געהערט? ער פרעגט אים פארוואס קענסטו נישט ווערן א שוחט? זאגט ער because א שוחט דארף האבן מער יראת שמים. דאס האבן מיר דאס נישט געוואוסט. ווילאנג מען pick ט אויף די check און מען געט דעם זיגל, כשר. Next. גרעסערע קאפ האסטו מער יראת שמים. הלוואי. אה, אזוי דו האלטסט אז דו ביסט נישט גענוג? איך זיכער נישט. גיב א קוק וואס טוט זיך דא. אבער דער. העלא, ענק האבן געהערט? א מענטש האלט אז ער איז נישט גענוג ירא שמים צו זיין א שוחט. און ער עסט נישט אנדערע. דאס איז דער דאס איז דער פראבלעם. דאס איז דער פראבלעם. מיר גייען שעכטן, מיר קומען נאך פסח, מיר נאך נישט שעכטן נאכאמאל, זאגט מען מיר ניין. דער יאר האט פארמאכט, מען קען נישט שעכטן. זאג וואס א חוצפה איז דאס? וואס איז ארויס למעשה מיט די תפיסה אז וואס? אז איך האב נישט קיין תעודת זהות, מען האט מיר געגעבן צו זיצן זיבן חדשים, איך האב געגעבן אויף דעם זיבן חדשים און מען האט דיר דערווייל געמאכט א פאספארט? ניין, דאס איז די דאס איז די נס מיינע, די נעכע שוטים, זיי האבן געהאט מיין בילד, זיי האבן מיינע מיינע טביעות אצבע, ווי זיי האבן אלעס, מאך אים א תעודת זהות זאל ער גיין אין דר'ערד, זיי האבן עס נישט געמאכט, און נאך שוין אז זיי האבן געפאסט מיט א יעדע זעקס חדשים וואס איך האב נישט קיין. זיי האבן געוואלט אז ער זאל מאכן די תעודת זהות, נישט אז מען געט אים עס. וואס איך האב נישט קיין, וואס איך מאך נישט, דארף מען מיר מאכן נאכאמאל. ער דארף מיר איינזעצן נאכאמאל אויף זעקס חדשים. למעשה, אבער זיי זיי זענען נישט וואו דו ביסט, דו האסט דאך נישט קיין תעודת זהות ווייטער. אבער איך מוז עפעס מברר זיין. איך האב געהערט, דו האסט געדארפט זיצן אביסל מער צייט, יא? און איינער פון די מדינה אליין האט דיר געדאגה'ט צו ארויסנעמען. איך האב געדארפט זיצן זיבן חדשים, ס'איז ארויפגעגאנגען ביים סוף אויף פינף. ווי, ווער האט דאס געדאגה'ט? ניין, ביי די פינף. Okay, ס'גייט דאך אזוי, good time. Any sentence, most of the time ווערט reduced. בקשה חנינה. חנינה מיינט זאל מיר דער פרעזידענט זאל אראפנעמען, יא? האט ער מיר ארויסגענומען. אבער מיינסט ווי אזוי קומסטו צו אים? ווי אזוי קומסטו אן צו דעם? געלט פון די מדינה נעמסטו? ניין, אבער ער האט ביטוח לאומי נעמסטו? ניין, נישט קיין ביטוח לאומי, נישט קופת חולים. ער נעמט נישט גארנישט. ער נעמט נישט קיין health care, גארנישט פון די government. גארנישט, אבער. ווייל ווייסט דאך, once מען נעמט, ווערט מען דאך צוגעבינדן. Strings attached. איינער געט דיך עפעס, איז אייביג דא strings attached. Most of the time, 99%, okay, 95%, איז אייביג דא עפעס strings attached. פארוואס איינער געט עפעס, ווען דו נעמסט, זאלסטו וויסן אז ס'קומט מיט שטריק. דאס וואס פרעג איך דיר, און דא קענסטו. ווייל ער האט מיר איינגעזעצט. ווער האט מיר איינגעזעצט? די מדינה. ער האט מיר איינגעזעצט, דארף מען ארויס. זיי זענען נאך שענער. דער נשיא האט מיר נישט געוואלט ארויסלאזן. ער האט געזאגט, משוגע. עפעס איין טאג האט איינער געווען דא אין שטוב און מיין ווייב האט געשריגן, זי האט נישט קיין טיטולי, עפעס איז געווען דא, איך ווייס נישט וואס. א בהלה. זיי גייען דו ביסט נישט געווען דא לעבעדיג מסתמא. מיט אכצן קינדער האט זיך דא איבערגעדרייט. ניין, מיר האבן געווען פופצן. אה. וואי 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 וואי. איז ער געגאנגען, איז ער ארויפגעגאנגען אין ראדיא און האט געזאגט אז היתכן ווי מ'זעצט איין א טאטע פון פופצן קינדער מיט דאס. נישטא דא וואס צו עסן, נישטא. האבן זיי געהאט גערעדט מיט סמוטריטש האט געזאגט רחמנא ליצלן וואס איז איינער זיצט טאקע ער טאר נישט זיצן איז ער געגאנגען געווען איין second. Hold on a second. ס'דא עפעס מער noise ווי usual דא. Alright. Let's go back. משפטים. איילת שקד. איילת שקד, איז געווען פון איין מפלגה, האט געזאגט וואס, זי האט אוודאי נישט, זי האט געזאגט, למעשה דער שר, שר המשפטים חתמ'עט אויף זיי ארויסלאזן. דער נשיא נאך א סטעמפל לצנות. אהא. האט זי געהייסן אים ארויסלאזן, האט דער נשיא געזאגט אז ס'פעלט עפעס א צעטל פון די רווחה. האט שקד, האט שקד געזאגט, דאגה נישט דער צעטל וועט אנקומען אמאל. די רגע ארויס. כ'האב א Samsung, Samsung Galaxy Note. וויפיל צייט ארום האסטו געהאט א קינד? א וואך שפעטער. מזל טוב, מזל טוב, אסאך אידישע נחת, וואס האסטו געהאט, א אינגל אדער? געהאט א אינגל. א אינגל, מזל טוב, ווי הייסט ער? ער הייסט שמעון. איך וואלט אים גערופן אויף סמוטריטש'ס נאמען. ער האט דיר ארויסגענומען. וואס א זאך איז דאס? נע, דעמאלטס האט מען געזאגט געבן אויפן נשיא, אבער פארדעם געווען שמעון פרס. אה, האסט געגעבן אויף שמעון. נע, חס ושלום. עס האט מיר אריינגעלייגט אויף די. ס'איז נישט שנעל, הפה שאסר, הפה שהתיר. ער זאגט, wow wow, נאך א deep lesson וואס מ'קען זיך אויסלערנען. ער זאגט אים, פארוואס האסטו נישט געגעבן דער נאמען דער וואס האט ער ארויסגענומען? זאגט ער, but זאגט ער, ווייל זיי האבן אים אריינגעלייגט. העלף נישט ארויס איינעם. ווען דו לייגסט אים אריין אין די פראבלעם אין די first place. לייג אים נישט אריין אין די פראבלעם, דארפסטו אים נישט העלפן. גוטע lessons. ס'איז נישט מיין פראבלעם, אבער דאס זאגן דארט איז א גן עדן. איך האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס מיינט גן עדן. ווען א אינגל האט מען מיר געזאגט אז מיר וואקסן האטעלעך אויפן בוים. שפעטער האט מען געזאגט עס וואקסן חלות אויפן בוים, ס'איז דא גרויסע האטעלס, יעדן טאג האט מען ממציא געווען נייע זאכן. ווען? ווען משיח וועט קומען, ניין? יא. אבער מיינסטו דאס איז דער גן עדן? אז וואס? זאגט מען יעדן איינעם א אנדערע זאך. אוי יעדער איינער וואס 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 ס'פאדערט אים. ווען ער איז א אינגל זאגסטו זאגט מען דיר האטעלעך, ווען דו ביסט א גרעסער. אבער געווען דארטן. Watch דוד, די iPhone חברה וואלטן געווען אביסל זייער upset. זיי זענען דער גן עדן אליין. אז וואס? האסט נישט גע. אה! האסט דאך געהאט פופצן קינדער אין שטוב. און דו זיצט אין jail אליין אן קיין מענטשן אן גארנישט. א מחיה וואס קען זיין בעסער? יא אבער נישט דארט, דו זיצט מיט 54 מענטשן, יעדער יעדער איינער אויף א אנדערע זאך. וואס הייסט? איינער האט גערעדט איינער האט גערעדט אינמיטן אינמיטן חזרת הש"ץ, איינער האט איבערגעפארן איינעם בטעות, יענער געבן א לויף אריבער, בכלל נישט געווען שולדיג, איינער האט געגנבעט 200 שקל, אלע, זאג דיר, אלע סארטן עבירות, איינער איז געווען א רוצחים דארט, אלע סארטן. אלע רשעים, איינער האט געגנבעט צוויי מיט א האלב מיליאן שקל. אבער אלע, נישט קיין חשבון וואס האט עס געמאכט, אלע זענען גלייך. 54 מענטשן קריגט אלע די זעלבע עסן, אלע די זעלבע זאכן, שלאפט אלע אויפן די זעלבע מאטראצן, עס איז נישטא קיין פריווילעגיע. נישטא איינער רעכער איינער נידריגער. אויב איז דא איינער האט געלערנט. רגע, איז געגאנגען די עקסטערע בגדים זייערע? נע, דארט האט מען נישט געדארפט גיין, ס'איז עקסטער. זיי גייען אין טלית קטן א מחיה. איז איינער האט געלערנט 18 שעה א טאג, איינער האט געלערנט 8 שעה א טאג, איך האב געלערנט למשל דארטן פיר פינף שעה א טאג, איך האב נישט געלערנט פאר דעם איך ווייס נישט וויפיל יאר, און די אנדערע טאג בין איך רגע, איז דארטן געווארן א תלמיד חכם, א מחיה. ווען איך בלייב דארט נאך אפאר חדשים וואלט איך געווען. אפשר נאך אפאר חדשים וואלט ער געקענט ווערן געהעריג א שוחט. אז וואס? איך ווייס נישט, שס וואלט געווארן רבי. עפעס וואלט איך געוויסט. וואס האסטו געלערנט? גמרא, משנה ברורה, וואס האסטו איך האב געלערנט? געלערנט עירובין. ס'איז דא מגיד שיעור. אה, ס'איז דא אלעס. מגיד שיעור מיט מ'שטעלט אלעס צו אין jail. אויף עברית? יא, נישטא קיין ברירה. איי איי איי. Just imagine די struggle, וואוינט אין א country וואס ער האלט אקעגן די country, און ס'איז אויכעט א יונגע country, especially then, so just imagine, ווייסט, די אמעריקע איז אלט compared צו איזריעל, און ווען דו deal סט מיט, עס איז דא א country דארטן, ווען מען deal ט מיט די country, זיי האבן געוואוינט דארטן פאר ס'איז געווארן א country. ווי קענסטו פון אזא תפיסה אהיימקומען אין שטוב, אפילו נישט איין שלאף צימער וואס די שלאף צימער איז צוטיילט מיט א ווענטעלע, יא מ'גייט דאס באלד זען, און איין dining room מיט 15 קינדער, האסט זיך נישט פארבענקט צו די תפיסה? יא, כ'האב זיך פארבענקט צו די תפיסה, נע, דארט איז קלענער. דארט איז נאך קלענער? אוודאי, דארט איז ממש פיצל. נע, אבער דארט איז נישט פאר 15 מענטשן. אוי. 15 מענטשן אין איין צימער, דארט. שלאפן אכט מענטשן אין א צימער. נו, דא איז 15. צוויי שטאק. נע, דארט איז צוויי צימערן. נעמט צו קליינע קינדער שלאפן צוויי אין א בעט. דארט איז געווען געפערליך. אה, דא שלאפן, לאמיר טאקע רעדן וועגן דעם. ווי איז. ער האט 18 קינדער אין די הויז און ער גייט יעצט מסביר זיין. איך האב שוין געהערט די part. ווייל כ'האב געזאגט, כ'האב עס שוין אנגעהויבן. קוק ווי אינטערעסאנט וואס ער זאגט וועגן געבן פלעצער, like מער באקוועמער פאר די קינדער. Listen to that. זאך דא מסדר. וואס איז? האסט דא 15 בעטן, היינט האסטו 18 בעטן, וואס טוט זיך? נע, איינער, פינף האבן שוין חתונה געהאט. א מזל טוב. און נאכדעם צוויי שלאפן ביי מיין מאמע ווייל מיין טאטע איז אוועק, זיי זאלן שלאפן אליין. און ווייס איך, דא האב איך דריי בעטן, גייען אריין דא זעקס קינדער. אה, צוויי אין א בעט. יא. דאס איז א קידוש השם. זאג מיר, זיי זענען. קען זען ווי ער קען עס נישט אזוי ווי אביסל handle ען, like, oh my God, what's happening? איך האב א אינטערעסאנטע שאלה. קינדער וואס זיי וואוינען אין אזא קליין דירה, און איך האב פריער געזען דא דא אלמנה מיט אירע קינדער זיצן דא א גאנצן טאג, און האסט דא נאכאנאנד געסט מיט עלטערע בחורים מיט זאכן. קינדער וואקסן אויף מער פרייליך, ווייל דיינע קינדער זענען מיר אויס גאר גאר פרייליך. אוודאי וואקסן זיי, זיי האבן זיך נישט, זיי האבן זיך נישט וואס צו, זיי האבן נישט וואס צו דייגען, זיי האבן איין דייגע, ווער שלאפט היינט אויף די אויבן אויפן בעט, ווער שלאפן אויף די זייט? איין טאג דער מיט די פיס אויף די זייט, איין טאג דער מיט די פיס אויף די זייט. אויף דעם קען מען זיך קריגן. קען זיך אמאל קריגן אויף א זאך, די ווינקעלע, יענעם, ס'איז נישטא קיין סאך זיך צו קריגן, איך האב א צימער אליין. זיי האבן נישט מושגים אבער וואס זיי זעען, וואי טאטע איך האב א חבר'טע, איך האב א חבר וואס שלאפט אליין אין א צימער, ס'רעדט נישט צו זיי. נע, זיי ווערן פארעקלט פון דעם, מ'לעבט נישט. Listen, מ'וואקסט א עגאיסט, איך האט איינע listen פון די very well. פראבלעמען פון דא, מ'וואקסט עגאיסטן, ווייל מ'שלאפט אליין, מ'לעבט אליין, קום נישט אריין, טשעפע נישט, מאך נישט, אלץ אין מיינע. אה, מ'ווערט א איסטעניס, מ'ווערט א דאס, ווייל יעדע זאך איז עקסטער. אבער מ'ווערט א עגאיסט, ס'ווערט, אני ואפסי עוד, איך אליין, דאס איז דאס, נאר איך בין דא אויף די וועלט, ביים סוף האט עפעס א צרה, האט נישט וועמען צו רעדן, וואלט ער קען גערעדט מיט אים, איז דאך איך אליין, ס'איז. דיינע קינדער זענען. זייער powerful by the way. איך ווייס ס'איז נאר ווערטער but ס'איז אזוי powerful. די מער דו געסט, די מער unhappy גייען זיי זיין. און נישט געבן און אוועקנעמען. בכלל נישט געבן in the first place. מען דארף זייער שטארק וואטשן וואס מען געבט. ס'מאר פרייליך, ס'איז נישט נארמאל. ס'איז נאר וועגן דעם. ס'איז די לעבסט, נו, זעסט אז ס'דא נאך מענטשן אויף די וועלט, ביסט נישט אליין אויף די וועלט, דערפאר קענסטו מקבל זיין יענעם אויכעט. ווער ס'גייט נאך אריין א שבת, לאמיר זאגן נישט נאר שבת, משך א וואך גייען אריבער דא א טויזנט מענטשן, אן א גוזמא. איך האב פריערט געזען ווי מ'טיילט דא עסן אינדרויסן, וואס איז דאס? אויכעט, אבער ס'קומען דא אריבער א טויזנט מענטשן. אויכעט זאגט ער. נע, קען מען מקבל זיין אז דו האסט גארנישט קענסטו מקבל זיין יענעם. ניין משה איך פאר נישט אומאן. א גאנצן טאג מיט זיך איז נאר דא ווי אזוי יענער אזא. ווי האט זיך אנגעהויבן דער גאנצער הכנסת אורחים שבת רעד איך אינמיטן וואך? דאס איז געווען א, איך האלט עס איז מן השמים, וואס איז מן השמים? איך האב גארנישט, ווען פלעגט מען פרעגן, פלעגן קומען אמאל איינער האט זיך פארשלאפן פרייטאג צו נאכט פלעגט ער קלאפן דא צוויי אזייגער ביינאכט ער וויל עסן, האט מען געגעבן עסן, פלעגט ער קומען עסן דא נאכן עסן, איז געווען אזוי אזוי ווי א שלום רגע, זכר. שבת דא דא עופות? אלעס איז דא פליישיג? יא, פאר די מענטשן גיב איך אלעס, אלעס. אויך א טיפע lesson, פאר די מענטשן געב איך אלעס. ער לייגט נישט ארויף זיין restrictions. די זעלבע זאך וואס ער האט פריער געזאגט מיט די קאפל און ציצית, אז ער טוט עס פאר זיך און ס'מאכט גארנישט, די זעלבע זאך. ער האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט נישט עסן פלייש, דאס מיינט נישט אז אנדערע אידן קענען נישט עסן. ער ווערט נישט פרום אויף דיין חשבון. ביזדערווייל די recap איז אזוי, דער אינגערמאן אינטערוויוט אים, ער וואוינט שוין אין אומאן זאג איך, ער וואוינט אין ירושלים אין מאה שערים פאר זיין גאנץ לעבן, זיין טאטע איז געבוירן געווארן אין Germany, איז אהער געקומען נאך די מלחמה, ער האט אכצן קינדער, ער איז א גרויסע אנדרייער, I guess די protests against די מדינה, against בויען די highways, years ago פלעגט זיין די מ'בויט highways און ס'דא קברים, so ער פלעגט זיין involved, ער איז געווען אין jail עפעס ווייל זיי האבן אים accused פארן גנב'נען צוויי מיליאן שקל, ער נעמט אויף מענטשן ביי זיך אינדערהיים, און ער לעבט, ער רעדט דורך basically זיין history slash זיין points of views. חריס, פלייש מיט דיינע קינדער? מיינע קינדער געב איך מאך איך איינמאל א חודש מאך איך. so דאס איז די recap. און משה ווי גיי איך דאווענען ראש השנה? ווי גייסטו דאווענען ראש השנה? איך וועל ענק לאזן וויסן soon. ברענג איך אויף עס אין גלאטוב, איך מאך עס כשר אין שטוב. אהא. א קודם זאל געדענקען מיר זענען געווען אידן. איך זאג מיינע קינדער זאל געדענקען מיר געווען אידן אמאל. אמת'ע אידן. א איד קען נישט ווערן אויס. מיר זעהן ווי ער געבט אזא זאג אזוי ווי א איד און נאכדעם געבט ער אזא קליינע אמת'ע איד, ער געבט אזא, ס'געבט א פלי ארויס naturally, דאס איז וואס ס'איז. מען איז נישט just א איד ווייל מען איז א איד און מען קען קויפן כשר עסן, מען דארף וויסן פון ווי זאכן קומען, מען דארף פארשטיין מער, מען דארף really understand וואס you're basing it אויף. ניין, מען דארף געדענקען אבער וואס מיינט א איד? Colorful shorts you got it. וויסן ווי מען לעבט. א איד אן מצוות, א איד דארף מאכן מצוות. אבער זיי האבן אזא חשוב'ן טאטן. וואס האט, נע, ער האט געהאט א גוטע תקופה וואס האט געלערנט פינף שעה א טאג. נע, איך מיין די הכנסת אורחים אלעס, איך מיין ר' אוי, קומען דא איינמאל. זעסט, ער זעט עס ווי ער טוט הכנסת אורחים, ער נעמט אויף מענטשן און ער, he doesn't take it that way, ער זעט עס מער ווי ס'איז געווארן. געהאט א הויז, איינער קלאפט, ער איז הונגעריג, גייסט נישט עסן? גייסט אים נישט געבן עסן? Of course. און אזוי איז עס געווארן אז ער נעמט אריין פופציג זעכציג מענטשן א שבת. Things like that happen. נישט יעצט גייט מען אויפנעמען און יעצט גייט מען העלפן די גאנצע וועלט און מ'גייט מאכן א organization און ס'גייט זיך אפטון dinners. ער געבט מענטשן עסן. מער מענטשן זענען געוואר געווארן, מער מענטשן זענען הונגעריג, די מער ער קען געבן. נאך עסן איז דא א שלום זכר קומען דא ווען קומען זעקס זיבן הונדערט וואך. זיין נאמען איז, איך געדענק נישט, איך בין terrible מיט נעמען, און דוד שמעלצער, איך וויל מאכן א review אויף Joseph Kraus, איך האב שוין געמאכט א review אויף Joseph Kraus, so, can go check it out, גיי צו די channel, נישט יעצט, נאך די review. יעדע וואך נאך עסן מאכסטו א שלום זכר? אה, האסט דאך יעדן וואך א קינד. יא, געמאכט א זכר לשלום זכר, א סגולה זאל זיין, ווען קומען דא בערך זעקס זיבן הונדערט בחורים. וואי וואי, א שבת? יא, אבער ס'איז נאכן עסן. דא אינדרויסן אין חצר? אין חצר און דא אינעווייניג. יעצט קומט איינער, ער קלאפט אריין א בחור, ער קלאפט מיר אין טיר, ער וויל עסן. האט מיר געפרעגט אין גאס איך נעם שבת עסן, האב געזאגט ניין. ער קלאפט אריין ער וויל עסן, איך האב געזאגט ניין. האבן געזעסן דא צוויי וואכן, האבן געגעסן דא צוויי וואכן. ס'איז אריבערגעגאנגען צוויי וואכן, ס'איז געווארן פיר. נאך צוויי וואכן איז געווארן אכט וואכן. איך וויל נישט עכט ריוויוען זיין channel because ער איז א ער איז אין pain און ער וויל סתם shock value זאגן זאכן וואס מענטשן גייען לויפן און קוקן אז ער האט א substance ווידעא וועל איך עס ריוויוען but now back to the regular schedule programming. ווייל זיי האבן הנאה געהאט. יא, בקיצור. האסט נאך דעמאלטס געווען העכער דער שטארקער קנאי? איך האב זיך נישט געביטן בכלל. ניין? אין קיין שום זאך. דארט דארט זיך געביטן זאגסטו. אפשר מענטשן פארשטייען נישט. אה, דער אמת דעמאלטס איז געווען די קברים. ס'אלעס, איך האב זיך נישט געביטן קיין שום דעה. דארט, ווייסט, ס'איז געווען, ס'איז געווען דא פאר צוויי יאר צוריק האבן געוואלט מאכן די כביש שש, יא. נישט פאר צוויי, פאר צען יאר צוריק. האבן זיי אנגע, נע, דעמאלטס האבן זיי געבויעט, אבער זיי האבן געענדיגט אלעס, יא. ווייסט דאך ס'פארט ביז יוקנעם, ווי ס'פארט יא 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 ממש ווייט. האבן זיי געוואלט מאכן אין טעלעוויזיע א גאנצע דאס וואס זיי האבן אנגעהויבן צו בויען פון די גאנצע צוואנציג יאר זיי האבן געארבעט. בקיצור, שוין איך קום ער וויל מראיין זיין וועגן די קברים. בקיצור. What do you mean he's trolling him? איך פארשטיי נישט דיין question, Colorful Shorts. It's which part? שוין זיי קומען מראיין געווען וואס האט די קברים מיט דאס, ער נעמט מיר ארויס א סרטון וואס האט מיר מסריט געווען פאר פופצן יאר, פופצן יאר פארדעם, ער זאגט מיר איך יכול להיות חמש עשרה שנה אתה מדבר אותו דבר, איך יכול להיות דבר כזה? פופצן יאר רעדט ער די זעלבע זאך, ווי קען עס זיין? טאקע א גוטע שאלה. דאס איז ווייל ער stick ט to his roots, ער ווייסט וואס ס'איז, so ס'גייט זיך נישט change ן. ווייל דאס איז התורה לא תהא, זו התורה לא תהא מוחלפת. יעצט טוט זיך דא וועגן די train, יא, דאך דא דער דער באן, די train. דו מאכסט מלחמות אויף דעם. וואס bother ט דיר? וואס ארט דיר? ס'דא צוויי זאכן. מ'זאגט דאך אז ס'גייט זיין ערשטנס אונטערן גאס. נע, אונטערן גאס דאס איז אין רחוב יחזקאל. ס'דא צוויי באנען, ס'דא איינע אין בר אילן, דאס פארט פון אויבן, ס'איז א גרויסער בראך. וואס דער בראך? קודם כל, דער עיקר וואס מענטשן, ס'גייט מבטל זיין אלע אוטובוסן. דאס הייסט היינט אז ס'פארט א. אה, ס'קומט נישט פון פרומקייט בכלל. פארקערט, ס'איז פרומקייט. וואס ארט אז מ'ווארט אויף אוטובוסן? נע, מ'ווארט אויף אוטובוסן. היינט אז א בחור וואס וואוינט אין נווה יעקב פארט מיט א אוטובוס וואס פארט יעדע צוויי מינוט און ס'פארט מער עקסטער מענער עקסטער ווייבער, חוץ דעם ס'איז פרומע אידן, נו, נישט געפערליך. איך פאר נישט מיט קיין אוטובוסן. אבער א בחור וואס לערנט אין ישיבה ער פארט אלע טאג. יעצט וועט דער בחור דארפן פארן מיט אלע פרייע. זומער צו פארן מיט די פרייע. נאך פחד פחדים, יא. דאס איז דער עיקר פראבלעם. מיינסט מיר האבן נישט פאר מיר. איך וויל נישט סתם אריבער גיין דא. נע, פאר אונז איז נישט אזוי די. איך בין דאך נישט דארטן. יא, אבער אפילו די וואס ביי דיר בר אילן איז אזוי ווי ביי מיר, איך ווייס אוואו, אזוי ווי תל אביב ביי מיר. נע, דארט ענדיגט זיך דאך די וועלט. דו ווייסט שוין ווי. כיכר השבת ענדיגט זיך די וועלט. נע, דאס. איך זאג אזוי, ביז די פופצן יאר האסט געוואוסט אז ס'דא משוררים בישראל? נאר מיט דא בר אילן דארט ווארפט מען שטיינער שבת, דארט ענדיגט זיך דארט ענדיגט זיך די וועלט. פון דארטן דא א גשר ביז מירון און דאס איז דאס. דאס איז די גאנצע וועלט. דאס איז די אלעמאל האב איך געוואוסט דאס איז די א זאך. גשר צו דאס איז מירון. גוט. פון דארטן ביז מירון. יא. וואס איז דא חוץ מירון? דא נאך עפעס? ס'איז נישט דא גארנישט חוץ מירון. Wow. At least ער איז זיך, like ער זאגט עס, and he's not saying it like in a bad way, he's just saying it like וויאזוי די mindset איז געווען. רב שמעון, זייער גוט. רגע, אין חוץ לארץ טאקע קיינמאל נישט געווען ביים בעל שם עפעס? נע, מ'טאר נישט ארויספארן. אפילו נישט צו צדיק. Wow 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 wow. מ'טאר נישט ארויספארן. So, קוק אן די response וואס ער געט אים. ס'נישט אויב ער וויל צו ער וויל נישט, צו relevant. אז מ'טאר נישט טאר מען נישט. און קוק ווי calm ער איז מיט די ענטפער. נע. פארוואס? עד אז, ווייל דאס איז די הלכה, ס'איז א לא תעשה. מ'טאר נישט ארויספארן פון לאנד. א לא תעשה. מ'טאר נישט ארויספארן. און מ'געט עס אזא קוק איבער, מ'פארט ווייטער, מ'קומט און מ'גייט און מ'פארט. פאר געזונט, פאר פרנסה, און פאר, וואס איז די דריטע זאך? און פאר חתונה האבן. יא, נו. בסדר, געזונט ברוך השם געזונט, פרנסה ברוך השם האב איך, און איך האב חתונה געהאט. האב געהאט יעצט פאר א האלב יאר צוריק האב איך גערעדט עפעס פאר א קבוצה פון פריי, איך האב די גאנצע השקפה מיט דא, נעמט נישט קיין געלט, ניין, איינער מיר נאכגעלאפן אינדרויסן, האט מיר נישט אפגעלאזט, גיי אוועק, זאג איך אים מ'טאר נישט, א איסור, ביים סוף קומט ער צו לויפן, יש לי רעיון בשבילך, תתחתן עם עוד אישה! תתחתן! ער זאגט מיר. האב חתונה מיט נאך א פרוי קענסט ארויס אינמיטן אלטער מ'קען שוין חתונה מיט נאך א ווייב, דירעקט פון פאר חוץ לארץ. יא, ער נעם א ווייב פון חוץ לארץ, פארשטייט א רעיון איז פון מענטשן. זאגט ער דאס איז די מזרחניקער, זיי זוכן טרוט, א מזרחניק! זאג מיר וואס זאגסטו אויף די די אלע הפגנות פון די עצניקעס, ר' שמואל אויערבאך'ס מענטשן? כ'וועל מסביר זיין אביסל וואס איך פרעג. אמאל האט מען געוואוסט, איך געדענק, איך האב דאך געוואוינט אין בית ישראל, איך בין געבארן געווארן דארטן ביז ווען כ'בין אלט צוועלף יאר בין מיין טאטע אריבער אין ביתר. כ'האב מיטגעהאלטן אלע הפגנות, מ'האט געוואוסט אז ווען דער משאית, דער truck מיט די וואסער קומט שפריצן, איז דער עולם נישט דארטן. אינמיטן האט מען געקומען ר' שמואל אויערבאך, ער האט גענומען די ליטוויקעס, זיי געמאכט אויף אמת'ע קנאים, זיי אנטלויפן נישט. מ'שפריצט זיי אן, זיי ווערן נאס, זיי סראכען. ווי ביסטו עס מסביר? ווייל זיי האבן נישט געכאפט קיין קלעפ. קלעפ האבן זיי נישט געכאפט. א שלעפ דא א שלעפ דארטן. ער זאגט basically אז זיי האבן געכאפט ביטערע מכות און מ'האט זיך אויסגעלערנט. די ליטווישע היינט, ווייל די country איז געווארן אביסל מער more to the left, טאר מען שוין נישט שלאגן, so מ'נוצט נאר like water cannons. קומען זיי אן ווי גרויסע heroes. נישט געקלעבט. עס קוקן מיר די אלע הפגנות, נישט וואס אונז כאפן, זיי מאכן הפגנה צוויי שעה, זיי האבן א זייגער, נאך צוויי שעה, צוויי שעה מיט פינף מינוט, יחזור לתלמודו. גייט צוריק די לערנען. מדינה ווייסט אז דאס איז די צוויי שעה, ס'טאקע א בראך, מפעם לפעם פאר די תקשורת דארף מען ווייזן אז מ'טוט עפעס, הייבט מען אן צו שפריצן וואסער, מ'שטופט, מ'מאכט, אבער ס'איז גארנישט. זיי כאפן זאגסט אז נישט. ס'ענדיגט זיך ביי וואסער, ס'גייט נישט געבן יא! ס'קלעפ. ווען מ'זאל וויסן אז ס'גייט, ס'איז נישטא קיין קלעפ, וואלט קיינער נישט אנטלאפן. שפריץ וואסער וויפיל דו ווילסט. ביי זיי ארבעט עס אזוי, זיי כאפן, זיי האבן געכאפט די קלעפ וואס אונז כאפן. רגע, ביי אונז איז נישטא יחזור לתלמודו ביי אונזערע קנאים? אה, מ'לערנט נישט איז נישטא. כ'האב נישט עכט פארשטאנען די joke but כ'האב מיטגעלאכט because עפעס ווי אזוי ווי ער זאגט אים ביי אונז האלט מען נישט אזוי זאגט ער ווער לערנט אין די first place? איך קען זאגן ווייל ביי אונז לערנט Thank you מען דוד, און thank you. מקיים אויך. דא וואס לערנען נאר Appreciate it. איז די צוויי שעות זאל מקיים, זאגט מען אים די צוויי שעות איז מקיים גענוג יעצט גיי ווייטער. אונז האבן 24 שעות אונז ווייסן מיר האלטן אין טון. זאג מיר יעצט איז נישטא עפעס א הפגנה עפעס? ווי ווי טרעף איך דיר דא אזוי אין שטוב? קודם כמעט וואס איך גיי נישט אויף קיין הפגנות, איך קען נישט גיין. וואס הייסט דיינע פיס טוען דא וויי? איך מאך א אקסל. נע, אוואו איך גיי קומען פופציג מענטשן, און וואס זאגסטו, וואס מאכסטו, וואס. ס'איז די שנים איז. קיצור ביסט אויף דער עלטער, נו. נע, מ'קען נישט, ס'איז נישט יעדער איינער, ס'איז טייער די צו זיין א מפורסם. ס'איז א בעיה. יא. ס'איז נישט וועגן דעם גיב איך אכטונג צו נישט זיין א מפורסם. א מפורסם של שקר או נישט כשקר, א מפורסם איז א פראבלעם. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס מיינט א פורסם, קען זיין ס'מיינט אזוי ווי א foreman פאר, נישט א foreman, אזוי ווי א איינער וואס נעמט care פון protests און די זאכן, א א א שטארקער. האלא אלעס גוט? Hello welcome. Welcome to the chat. די הפגנה כיכר שבת, קומסט אן דארט, פופציג מענטשן לעבן דיר. לא. לאמיר אפ, לאמיר זיך. ער איז געווארן famous, ער איז געווארן famous אין איזראעל, און שטאט צו גיין דארטן און אויפטון פאר business, whatever his business was, איז מען געווען busy מיט, oh, מ'קען אים און זאגן hello. That's what I'm getting from him. און דאס איז נישט געווען די point, גייט ער נישט. איך מאכן זאכן אונטערן טיש ווייס דאך זיך טרעפן מיט דעם זיך טרעפן מיט יענעם שיקן בריוון מאכן כל מיני אנדערע סארט זאכן. וואס טוסטו היינט למשל? אה זאגסט אז דו ביסט עס מארגן, דו דאגה'סט זאל עס פאסירן אזוי פון אונטערן טיש, נישט פון אונטערן טיש, פון אונטערן. נע דאס איז אמאל געווען היינט שוין דאס איז פון אונטערן שטוב. היינט ארבעט עס שוין נישט. אה זהו מען מאכט שוין נישט דא די אלע פאטשקעווען? נע היינט זיץ איך נישט לערנען אמאל איז עס געווען היינט כמעט וואס איך מאך נישט וואס איך קען העלפן דא דארט. אזויפיל צייט צו געדויערט דא צו אנצינדן א ציגאר? נישט פיל איך דארף ביז ביז דו פילסט עפעס? יא. וואס א ציגארעס רייכערסטו? טיים. טיים, הא? אה, טיים, דארפן זיי דיר מאכן א גאנצע דאס. איך לאד דא אלץ זיי אויס, ווער נאך רייכערט איין טיים? די אלע, די אלע אלטע. מיין שווער האט גערייכערט אירופה, ווייסט ווער געווען מיין שווער? יא, אירופה איז אויך פון די זעלבע. זעלבע משפחה, טיים, אירופה, יא. יא, אבער זיי האבן זיך צוקריגט. וויפיל ציגארעס רייכערסטו א טאג? אמאל צוויי פושקעס, אמאל דריי, ס'ווענדט זיך לויט די נערוון. אבער ס'גייט דא מער. עס האט צוטון מיט די נערוון. מען זעהט יעדער איינער ביי דיר א ציגאר. דאס איז עקסטער, יא. איז געווען אמאל א איד האט ער געהייסן ר' מוישל אייזנבאך, נישט געהאט נעבעך קיין קינדער, ער איז געווען א חשוב'ער איד, ר' בערל אייזנבאך'ס ברודער. איז ער האט דערציילט אז ווען ער איז געווען א קינד פון ניין יאר, יא שוין ווייס איך שוין פון שוין דא פון דעם. פארגעס נישט אז ער האט גע walk ט אלע יארן אי צו די whatever ווי ער האט מוחה געווען און ער walk ט א גאנצן טאג וועגן דעם קען ער זיין זיין עידזש און smoke ן צוויי דריי boxes א טאג. ער פארט נישט מיט זיין קאר צו שול און נאכדעם פארט ער צו עסן און ער פארט אהיים און ער park ט די ערשטע ביי די דזשים ער זאל קענען גיין אויף די treadmill. So don't get confused. ניינציג יאר צו הונדערט יאר שוין אויף דעם, אדער מער הונדערט מיט צוויי, האט אים זיין טאטע זיין טאטע געקויפט א פושקע ציגארעס, האט אים געזאגט הייב אן רייכערן. ווען ער איז געווען ווי אלט? ניין יאר. פארוואס? האט אים געזאגט אז דאס רייכערן א איד איז וועל פייער עס טאן פייער ביי דיר. אמאליגע יארן דאך נישט געווען קיין פייער אזוי ווי היינט. זאגט פייער אין הארץ, פייער אין הארץ, היינט דארף מען פייער אין הארץ. נאך געווען קיין שווער ביי לאו איז מ'האט דו לאזט דיינע קינדער רייכערן עכט ביי ניין יאר? אדער קויף זיי א צינדער זאל זיי אלעמען געבן פייער. עס ס'קאסט ביליגער. דיינע קינדער רייכערן נישט האב איך געזען. יא, איינער יא איינער האט גערייכערט אויפגעהערט, יעדער איינער מאכט וואס ער וויל. אבער איך זיך אן דו רייכערסט אין שטוב, מסתמא עכט אין שלאף צימער רייכערסטו, ניין? פארוואס נישט? דאס איז מחסן די קינדער. וואס הייסט? ס'איז אזוי ווי א חיסון, ס'מאכט זיי שטארק. ס'מאכט זיי שטארק? זיכער אזוי. דו זיי געבן חיסונים פאר דיינע קינדער? וואס מיינט חיסונים? Anybody וואס ווייסט די ווארט מיינט? נע. האסט נישט מורא? פון וואס? א חיסון איז די די shot וואס מען גיבט פאר נע. אזוי ווי פאר קאראנא. ס'איז פוסטע מעשה. Oh wow okay. ער גערעדט ער גערעדט פון די פון די COVID shot? געהאקט אין קאפ. אזוי האלטסטו? דו ווייסט ס'איז דא ווינטפאקן, איך ווייס ווי ס'איז. ווינטפאקן יא. נע מ'האט עס בכל anyway האט עס יעדער איינער. אבער די אנדערע מאכן חיסונים אויף דעם. א vaccine יא יאסי. Hello יאסי. Welcome. למעשה ווער ס'האט ווינטפאקן גייט ארויס פון אסאך פראבלעמען. פון אנדערע פראבלעמען איז יא, עס? כ'האב געהאט א שכן דא, געהאט א מיידעלע, ביז די צען יאר, ווען איך האב געפרעגלט פיש דא, און זי איז געקומען ליינען א טאמאטע, איז זי געווארן אינגאנצן, איז געווען אלערגיש, זי איז געווארן קרעץ. וואוי. נאך האב איך געפרעגלט פיש, נאר שמעקן ריח פון פיש, זי האט נישט געטארט קיין פיש. געהאט א allergy אזא. אבער ס'איז געווען אויף א געפערליכן אופן, זאג איך דיר, כ'האב סך הכל געפרעגלט אויף פיש, פון דעם איז איינמאל געקומען מיינע קינדער האבן געהאט. נחי! Welcome נחי! What a good what a good day! אונז האמיר נחי אין די house. און ווער פרעגלט פיש? Like ווען איינער פרעגלט פיש, just ווייז וועלכע מין human ער איז, you know. איך האב געפרעגלט פיש אינדרויסן. אה, איך וויל עסן. משה! צו קענען עסן פיש, צו קענען שמעקן. מיט כל מיני זאכן אז זאל אוועקגיין, געליטן געפערליך. געהאט ווינטפאקן האט זיך געענדיגט די גאנצע זאך. איך הער, איך הער, איך הער, ס'איז א עקסטערע זאך. דיינע קינדער אבער אוואו האסטו זיי? דו האסט דאך נישט קיין, דו אלע אין שפיטאל. אה, האסט יא אין שפיטאל? יא אין ביקור חולים. די ערשטע קינד האבן געקאסט 9000 אה שקל. רגע, I'm sorry, I'm sorry, מיין ignorance דא. ער האט געזאגט ביקור חולים, איך געגאנגען ביקור חולים room, און איך זעה אז ער האט נישט reacted, מיינט עס אז ביקור חולים איז א hospital דער. Ignorance alert! שפעטער האט מיר געקאסט, איז ארויפגעגאנגען די פרייז אויף. He makes me, yes, yes, און ער מאכט מיך miss ן אמת'ע true people versus just acting. ער האט געזאגט אזעלכע גוטע זאכן אין די אין די conversation so far, like crazy, ער געבט פלייש פאר יעדעם אפילו ער עסט נישט. ער איז נישט, ער טוט נישט די קאפל ציצית פאר דיר, ער טוט עס פאר זיך. זייער שטארק הנאה. טויזנט שקל. אבער 11,000 שקל פאר א קינד איז נישט געפערליך, מענטשן וואלן צו צאלן מיליאן דאלער פאר א קינד. זאגסט איינמאל 11,000 שקל און דאס איז ער. שפעטער זאל ער זיך אליין מסדר זיין. דו געדענקסט די נעמען פון דיינע אלע אכצן קינדער? נע. יא, די נעמען געדענק איך, געדענק נישט ווער איז ווער. Just imagine ער האט די איין sensitive, מען רופט אים פנחס, און ער זאגט איך בין שמוליק! גאנץ לעבן וויינט ער. איך זאג חיים קום א רגע, חיים חיים, ער הערט נישט. בקיצור ער וויל אים גיין געבן א זעץ, וואס טוט זיך מיט דיר? אפשר האט ער אוזניות, איך ווייס נישט וואס, זעסט ער איז בכלל א צווייטער, ער איז אה, יוסף. בכלל יוסף. יא. זאגסט אים דו הייסט יוסף? נאך וועמען הייסטו יוסף? נע, ס'איז. אה, זאגסט נאר דו פארטומלסט זיך. יא. שיין, איך האב עס ביי פינף קינדער. Usually גייט עס ווען מען רופט, ווען מען האט אסאך קינדער רופט מען אלע נעמען חוץ די one וואס מען וויל, מען רעכנט אויס די גאנצע family ביז מען קומט אן צו דיר. קוק וואס ער ponder ט, קוק וואס ער ponder ט, אזוי זיצט, קען זען די באקוועמליכקייטן, ער האט נישט קיין bank accounts, ער האט נישט גארנישט. איך האב הנאה, דו האסט הנאה פון ציגאר זעט אויס. אוודאי. ס'איז נישט, ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען נישט אן דעם. דו זעט אויס, ס'איז נישט ווייל דו דארפסט אז נישט וועסטו זיין איבערגעשטעלט. יעדער ציגאר האסטו הנאה. אוודאי. אוודאי, אוודאי. דען וואס, דען וואס רעכעט ער? נאר צו האבן הנאה. זאכן וואס איז א bluff אין די וועלט. נו. איך האלט דאך א. אה, דו האלטסט א ציגאר ס'מעג מען רעכענען? אוודאי. פארוואס? ווייל איינער דער געווען איינער האט געדארפט אריבער גיין א operation? יא, אריבער גיין א operation האט ער געפרעגט דעם פראפעסאר צו אפשר האט ער די פראבלעם ווייל ער רייכערט, האט ער אים געזאגט די אידן האבן נישט קיין פראבלעמען פון רייכערן ווייל איין איין טאג א וואך רייכערן זיי נישט, איז די גאנצע דער גאנצער גוף שווענקט זיך אויס. אוי אינטערעסאנט. ער האט געזאגט אז ווען דער גוי זאל מאכן א טאג וואס ער רייכערט נישט. אוי יא, אוי wow, פונקט היינט, הא נחי? Yeah, we had this argument once. We're gonna plead the fifth here, we're gonna keep going. וואלט געווען. בקיצור, מ'גייט א. But פארגעס נישט אז ער האט נישט קיין קאר, ער walk ט איבעראל, ער פרעגלט פיש, ער עסט נישט די אלע אנדערע זאכן. So, You know, he gets a pass. די אלע מענטשן וואס מען smoke ט א גאנצן טאג און מען רוקט זיך נישט און מען walk ט נישט, קענסט נישט זאגן, איך קען א מענטש, יא, יא, יענער, יענער, וואס ער walk ט, ער טוט, נישט ער זיצט אין די קאר. וועלכע איז בודק געווען ס'איז געווען א. Plus he has black lungs. יא, I'm sure, listen, ער smoke ט, so ס'מוז זיין. אבער I'm sure ער טוט אנדערע זאכן, קוק ער איז נישט overweight, ער walk ט, ער האט 18 קינדער. They're gonna keep him on his toes, right? So ער האט א active lifestyle. קבוצה פון בחורים איז געווען, וואס אלע טאטעס זענען געשטארבן פון יענע מעשה. פון ציגארעס. קיינער האט נישט גערייכערט. אהא. מיין טאטע איז געווען דער איינציגסטער וואס האט גערייכערט. און האט און האט געלעבט ביז ווי אלט? נע, אויכעט. אזוי אלע זענען געשטארבן זעלבע יאר, און די אלע אנדערע האבן נישט גערייכערט. געשטארבן פון אנדערע זאכן בכלל? נע, אויך פון יענע מעשה, אבער נישט פון די רייכערן. נאר למשל מיין טאטע האט געמאכט, האט גערייכערט אסאך, האבן געמאכט א, מאכן, געמאכט א בדיקה אויף די לונגען, זיי האבן נישט געגלייבט אז ער רייכערט, און האט דאס געווען. באמת? דאס איז געווען אזוי אינטערעסאנט. גלייבט עס אויף הרב כדורי איך האט גערייכערט ביז 106 יאר. ס'אלעס די די וויסן אלע. מיט דעם רייכער איך. פרוביר דאס. נע, דאס איז פאלשע זאכן. זעסט? ניטאמאל די vape. די vape וויל ער נישט. די חברה האבן געהאט, again, I don't know. וויאזוי קען זיין? Smoke, smoke אריין אין any cup. וועסטו זען אז ס'דא residue. So I don't really understand. Could be, מען עסט healthy, מען walk ט ארום, מען האט א active lifestyle, and the only thing you do is smoke, דיין body קען זיך repair ן, בין איך זיכער, אז עס האט נישט אזא effect. Versus היינט, מען טוט גארנישט. מענטשן טוען גארנישט. דאס מיינט, דו קענסט געבן פייער אויף א איד פון דעם? קענסט געבן נע, פייער. נע, נע. אה. איך האב א צינדער אין קעשענע. Checkmate. אלע זאכן וואס פון די גוים, די וועלט איז געווארן גוי'שע וועלט. מען רייכערט נישט ווייל די גוים זאגן מ'זאל נישט רייכערן. חתונה האבן שוועסטער קינדער, יא? למשל, איך געב א דוגמא. מען זאגט אין די וועלט אז ס'איז סכנה, ס'איז מעשה, ס'קומט ארויס מען מאכט מיוחד'יגע דאך דור קינדער. ישרים, מען קוקט זיך איבער. קודם כל, נישט אלע מאכן, היינט מאכט מען שוין, אבער גאר אסאך האבן נישט געמאכט, איך האב נישט געמאכט, מען מאכט נישט. אהא. איך האב בודק געווען עפעס א קהילה, נישט No, I'm saying the residue. מען קען זען the residue. This is factual. When די smoke סט אין א room, ווערט the room yellow, right? So, that's what I'm trying to say. וועלכע? דו געדענקסט דו געדענקסט דאך anyway נישט ווער. נע, אבער נאר 6,000 קינדער פון א קהילה. אה, דו האסט איבערגעקוקט א קהילה? יא, א קהילה פון 6,000 קינדער. האב בודק געווען וויפיל קינדער מיוחדים ס'איז דא. די רעכסט. ספעציעלע קינדער, נו? איז ער געווען 22. האב איך געוואלט זען צו די 22, ווייס איך נישט איבערגעקוקט. פיר פון די קינדער זענען געווען שוועסטער קינדער. די אנדערע 18 פון די פון די I agree. I agree אז דיין body קען עס דאס, אבער דיין lifestyle דארף זיין active as well. By the way, דאס איז נישט קיין endorsement צו רייכערן, please. But I'm just saying that אז דו האסט א active lifestyle, קען איך זען, אז ס'זאל נישט האבן the effects what I am talking about, what I am saying. פארשטייסט? זיצט אין דיין קאר, טוסט נישט גארנישט, ביסט overweight, דו עסט fast food. ער האט נאך קיינמאל אין זיין לעבן נישט געגעסן fast food. Besides עסן שנעל. That's it. נאך קיינמאל נישט געגעסן fried מיט די אלע אנדערע נארישע זאכן, האט ער נישט געגעסן. 20, 20 זענען געווען בכלל נישט געווען בכלל נישט שוועסטער געווען קינדער, שוועסטער סתם קינדער. אויפן קעשענע. איז א קהילה פון 6,000, וואס אבער אפשר וואלט די- רגע, אבער וואס 80% האבן חתונה שוועסטער קינדער דארט. ווי קען זיין? וואס איז, האסט געהאקט אין קאפ? אבער נע, איך קען נישט א קהילה, וואס זיי האבן 6,000 מענטשן, וואס זיי האבן חתונה שוועסטער קינדער. ס'איז דא, ס'איז דא. יא? אבער ביי די אידן? אבער ביי די אידן, נאר ביי די אידן. איז דא א כת, איז דא א cult, וואס רופט זיך Amish, Amish, עפעס אזוי. א היימישע כת. Funny. פון זיי? יא. זיי גייען קאפעלוטשן, זיי פארן מיט א פערד מיט א וואגן. דו וואלטסט הנאה געהאט פון דעם. זיי זענען גויים. זיי נעמען נישט קיין וואקסינען, זיי נעמען גארנישט. איך זאג זיי אלעמאל, ס'איז געזעסן דא א קבוצה פון דאקטוירים, זאג איך זיי. דא, דא? יא, זיי קומען דא מפעם לפעם כל מיני קבוצות אזעלכע. ווי ביסט דאך מסדר מיט זיי דא? יעדן צווייטן טאג הער איך קומען דא ביי דיר מענטשן וואס זיי פרייע, מען מאכט מיט דיר interviews. נע, נע, דאס איז נישט דא, אבער חוץ דעם איז דא וואס קומען רעדן סתם אזוי. סתם פארברענגען. פרעגן זיי מיר וועגן וואס ברענג איך זיי דא. נו? יא, ווי זאג, זאג זיך אז זענען גויים, זאג זיך אז זענען צוויי עמים, וואס ברענגסטו אונז דא? זאג זיי, ווער פרעגט? נאכאמאל. די פרייע, עס קומען דא א קבוצה פרייע. און וואס פרעגן זיי? טאמער ביסט קעגן אונז, אלץ אונז זענען גויים. און וואס נעמסטו אונז אריין דא? יא, זאג זיי, בית המקדש איז חרוב געווארן וועגן שנאת חינם. יא. איך וויל אז מען פיינט האבן לפחות, זיי זאלן חינם, זיי וויסן פארוואס. אה, גוט. כ'האב נישט זאל פארשטאנען. שוין האבן א סיבה פארוואס ער האט דא פיינט, זאל זיין לחינם כאטש. אבער געהאט דא א דאקטער, א קבוצה דאקטוירים, זאגט מיר איינער אז ס'קען נישט זיין אזא זאך. זאג אז איך. וואס? וואס קען נישט זיין? ווייל מ'האט חסידישע קינדער, זיי האבן א סטאטיסטיקה מיט דאס, זאג איך זיי, אוואו מען בודק סטאטיסטיקה? נאר אין ארץ ישראל, ווייל אין די וועלט איז נאך נישטא קיין קינדער. קומט מען דא אין ארץ ישראל וואו דא אדער די אידן אדער די אראבער. זאג איך די אראבער מאכט פאר זיין פאר זיין ווייב, חוץ דעם וואס זיי זענען שוועסטער קינדער האבן זיי נאך פראבלעמען. ס'איז נישט דאס וואס וואס איז א שוועסטער קינד, נישט פון דעם דער פראבלעם. אבער ס'פשוט ווייל מ'האט דא מער קינדער, וועגן דעם איז דא דא מער אזעלכע זאכן. נע, אבער. דען פארוואס מאכט מען די דור ישרים? Confused alert, פארוואס מאכט מען דור ישרים? די קומען אונז בודק זיין דא. ס'איז, בקיצור האט מען געזאגט, ס'איז דא נאך אסאך זאכן, איך האלט דאך אז אלע סטאטיסטיקות אלץ איז שקר. אלץ איז שקר? יא. דער עיקר נאר דער train, דער באן, דאס איז זיכער אמת אז מ'דארף עס. אוודאי, זיי אלע, קודם כל די באן, פאר דעם אליין וואס זיי ווילן נישט רעדן מיט אונז. ווער וויל נישט רעדן מיט אונז? די עירייה, די מדינה, די ממשלה, איך ווייס נישט ווער. זיי מאכן וואס זיי ווילן דא אליין. דו ווילסט רעדן, ווען זיי ווילן רעדן מיט דיר, רעדסטו? אוודאי, איך האב שוין געשיקט 43 שלוחים, ס'איז געווען 12 יאר, און ס'איז געווען פארמישן אלע זאכן פון די אוטובוס. ער קוקט אויס גאנץ א, וועלכע ווארט וואלט איך געוואלט נוצן דערפאר? אזוי ווי ער delegate, ער try ט צו delegate ן, עס איז נישט נאר שרייען. What I'm getting from what he's saying. די באנען מיט ווייל זיי האבן מער געהאט פון דאס, זיי האבן געוואלט מאכן זיין רואיג. נע, טאמער, איך האב זיי מסביר געווען, איך האב געהאט איינער קומען איינמאל, איינער האט געפירט, דאס איז תוכנית אב לתחבורה, האט געפירט די גאנצע זאך. איינמאל קומט ער דא אריין, שוין, ער וויל רעדן. זיצט ער דא, און ער פרעגט מיר, וואס ארט דיר אז דיין זון וועט פארן מיט מיין טאכטער אויפן אוטובוס? זאג איך אים, דיין, מה הבעיה? זאג איך אים, דיין טאכטער איז נישט די בעיה, מיין זון איז די בעיה. אז וואס? אז ער האט איך ווייס יעצט, קוק אויף דיין טאכטער, איך ווייס נישט וואס איז זיין. שמעי ווי דיין גערעכט. טאכטער האט נישט קיין שום בעיה, ערשט פון יענעם טאג, וואס כ'האב געוואלט. האט ער דיר געגעבן. יא. זאגסט אנשטאט צו זאגן אייך זענען א בעיה. יא, זיי זענען נישט קיין, דו ביסט בסדר גמור. מען דארף אייביג אריינקוקן אין זיך. פון די מינוט איך האב אנגעהויבן watch ן דאס האט ער געגעבן די vibe. מען דארף קוקן אויף זיך. נישט פרעגן ווי יענעמ'ס קאפל איז. מען דארף נישט פרעגן צו יענער עסט פלייש צו נישט. געב יענעם פלייש. לאז יענעם טון. Just נעם care פון זיך. איך בין די בעיה. שטארקע line. יענע וואך איז דאך געווען פרשת קורח. כ'האב געהערט א שיינע ווארט. שטייט דאך דארטן וועגן די מלחמה, נע וועגן די מלחמות איז די וואך אדער יענע וואך אדער פרשת קורח? אלע וואכן כי תצא למלחמה, נע כי תצא למלחמה על אויביך. פרשת ושבית כי תצא. שביו. נע דאס איז נאך אפאר וואכן, נו. כ'האב געהערט א שיינע ווארט, איינער זאגט אז ס'שטייט דאך אז אז מ'גייט אויף א מלחמה און איינער זעהט א איש אויף א סטויה מעג איך חתונה האבן און מיט איר? ס'כאפט אים א מינוט, א שווערע מינוט, קען ער איר אהיימנעמען, אפשערן, ווארטן א חודש מיט די גאנצע זאך. יעצט איז א ס'קומט דורך. אפשערן, פרעגט נישט פארוואס. So מצד שני ווייסט ער אז ווער איז געגאנגען ביי די מלחמה? די אלע ערליכע מענטשן, די אלע צדיקים, די גרעסטע מענטשן. טראכט, איך ווייס נישט, דיינע רבנים מיט מיט רבי חיים קניבסקי, מיט אלע פון די עדה גייען דארטן. ווי קומט אזא אזא זאך אז זיי וויל וועל חתונה האבן? דו קענסט דאס גלייבן יוני? וואס די תשובה? נו. כ'וועל just געבן מיין אייגענע תשובה פאר ער געבט זיינס, אז נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, נישט קיין חילוק, תאווה בלייבט תאווה, און דו גייסט עס וועלן. No difference ווי הייליג אדער ווי גוט דו ביסט, אדער וויפיל מאל דו האסט שוין געזאגט ניין, is always a challenge, especially ווען ס'קומט צו something like that. אה, מען גייט אין צבא, מען גייט צו די מיליטער, אה, okay, געמאכט. דעמאלטס ווערט מען פריי, דעמאלטס וויל מען שוין אינמיטן געוויסע זאכן, פארשטייסט? יא. יעצט פארשטיי איך פארוואס טאר מען נישט גיין. Okay, plot twist, ער האט געענטפערט עפעס אנדערש וואס האט צו טון מיט די מדינה, כ'האב פארגעסן אז זיי join ען נישט די army. ריכטיג? דאס איז איין זאך. וואס נאך? אונז גייען נישט נישט אלס דעם, אונז גייען סתם ווייל די צבא אליין איז כפירה. די צבא אליין איז כפירה, דאס אז א מענטש זאגט אז ער כוחי ועוצם ידי, אז ער פירט די, אז ער אז ער איז די זאך און ער פירט די מלחמה. ווערט ער אפיקורס, ווערט ער א כופר. איך האב דא פול מיט מענטשן וואס זיצן אויף מזרחניקעס און זיי זאגן מיר אז זיי מאכן אלעס, איך פרעג זיי, וואס מאכט דער אייבישטער? זאגט ער מפעם לפעם העלפט ער אונז. פון מאל צו מאל גיבט ער אונז א האנט. יא, פארשטייסט? יא, און זיי האלטן אזוי באמת. און ס'איז נישט קיין פרייע וואס דו זאגסט א פרייער, ער איז נאך א פרומער, ער איז א שומר שבת. דאס איז, מען ווערט א אמת'ער כופר, און מען לאזט עס שוין היטן שבת אויכעט. אלע שוין א כופר קען שוין היטן שבת, וועמען ארט עס? זיי פארשטייען נישט וואס אונז דארפן. שוין. זיי כאפן נישט אז א וויזשניצער אויב מען וועט זינגען שבת טרוקענע ניגונים טארסט נישט רעדן צו אים. ער דארף זאל מען זינגען וואי וואי איי איי מיט די אוי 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 אוי, און דער גערער דארף דאך דער מקווה, און איינער דארף דעם גארטל, זיי קענען נישט אלעס צושטעלן, זיי קענען נישט אונזערע ניואנסים, ווען זיי וויפיל ווען זיי ווייסן. וויפיל זענען אונז אליין צוטיילט אין אונז, און יעדער איינער דארף זיינע זאכן און לאכט פון צווייטן. וואלטן זיי נישט. וואלטן זיי בכלל נישט געבעטן, זיי זיי קענען, זיי זאגן דאך אונז וועל איך אלעס דייגען, וויי ווען זיי דארפן דייגען אלעס, יא חביבי. כ'מיין אפילו זיי ווילן, זיי ווילן זיי נישט, נאר ס'דא מענטשן אין power דארטן, כ'קען נישט אזוי גוט די politics, so I might be right. די מענטשן וואס control ן די די fight צו מ'זאל יא ארייננעמען די בחורים צו נישט, I think people are just riding that horse. נישט אייביג ווילן זיי, but ס'ארבעט זיך אסאך מאל אויס אויף ביידע זייטן. און איך רעד נישט פון אים, איך רעד in general. איך האב שוין געהערט אז, כ'דענק עפעס איינמאל געווען די Israeli government האט עפעס געזאגט, זיי האבן עס גענומען ווי זיי ווילן ארייננעמען יעדעם צו די army, ריזיגע מחאות, און די Israeli government האט געזאגט אונז וויל מען זיי נישט. So, אייביג דא דאס. אויך וואס צו מאכן, כדי, ווייל ווייל מ'ווערט, לא יודע, ווייל מ'ווערט א גוי. אפילו אויב זיי ווילן אלעס מאכן. ווייל מ'ווערט, מ'ווערט א גוי. אין די רגע, דו ווייסט אז די רבנים האבן געחתמ'ט אויף אויף שירות לאומי, יא? ווייל ס'איז נישט געווען אין צבא קען דאך מאכן שירות לאומי. שירות לאומי נישט קיין בעיה, דאס איז שטותים. פארוואס? אלע רבנים האבן געחתמ'ט אויף דעם. דו ווייסט? קעגן? זיכער! פארוואס? דו ווייסט הרב שטיינמאן האט געחתמ'ט, וואס מיינט שירות לאומי? זיין לעצטע חתימה איז איינע פון די, האט ער געחתמ'ט אז מ'טאר נישט גיין אין מד"א אלס שירות לאומי, קענסט גיין זיין מתנדב אין מד"א, אבער נישט. שירות לאומי נישט? יא. און פארוואס האט מען געהאט אמאל טענות אז ער האט. וואס מיינט שירות לאומית? כ'האב געוואלט זאגן police, but איך בין נישט זיכער. עפנט עפעס א דאס איך ווייס, איך האלט אז די. שטותים. צו הוכחות, קענסט ברענגען א הוכחה אויף דעם? נע, די קנאים האבן דאך געמאכט א גאנצער מצב קעגן. כ'ווייס נישט וואס איז געווען, צו ער האט זיך נישט געוואלט שלאגן, ער האט געהאט א פראבלעם ער האט זיך נישט געוואלט שלאגן, אבער ער האט געבויט, דאס גלייב איך נישט. וואס איז דאס? וואס? דאס איז orange juice? ניין. דאס איז פעטעל, איך מאך אליין. מאכסט אלעס אליין? פעטעל! It means fat free. יא, נע, ס'איז. וואס מאכסטו אליין? נע, פאר מיר מאך איך אלעס אליין, איך עס גארנישט פון, איך באק ברויט אליין, איך מאך. ענק הערן, ער מאכט ברויט אליינס, ער מאכט אלעס אליינס, מ'גייט הערן נאך, און וועגן דעם איז ער בעסער off, אפילו ווען ער רייכערט. Okay? Okay, Nachi? It, it, it doesn't mean, דו מאכסט נישט דיין אייגענע ברויט. דו פארסט מיט א car. איך מיין נישט דווקא דיך, just we had this discussion, so איך ברענג דיך ארויף. שמן, איך ניץ רוב שמן זית, וואס איך מאך אליין, איך גיי אראפ אין א דאס, אדער ניץ איך שמן נאך ביז היינט האסטו כח צו מאכן די זאכן? יא, שוין נישט אזוי ווי אמאל, אמאל פלעג איך ניצן נאר מעל פון די מצות, אבער היינט אויך שוין. ברויט מאכסטו אליין? יא. דיינע ברויט מאכסטו אליין? יא. אפשר וועגן דעם ביסטו אזוי אויסגעדארט אז דו עסט גארנישט. נע. נאכדעם איז דא, אמאל פלעג איך מאכן וויין אליין, היינט האב איך שוין נישט קיין כח צו דעם, כ'פלעג מאכן מיט ענבים, די grape juice, היינט בין איך אלט געווארן. לא, מ'קען נישט אלעס מיט איין מאל. דו האסט געמאכט אליין וויין? יא. וויין אדער מיץ ענבים? ביידע, סיי וויין סיי מיץ ענבים. דו האסט געמאכט וויין? וואי. די וויין איז געווארן עסיג, אבער די מיץ ענבים. די וויין איז געווארן עסיג, אוי וויי וויי וויי. אבער, אה, מיינע קינדער מאכן נאך, נאך איינער מאכט וויין, אבער איך האב שוין נישט קיין כח צו דעם. ס'איז די זאכן וואס קאסט טייער, ס'איז נישט קיין. ביז ער האט נישט קיין כח צו דעם. האט נישט קיין כח. Time to hang up the hat, קויפן regular קדם grape juice. יא. שווער צו fight ן. מילכיגס נאר וואס איינער גייט אליין ביים אין farm נעמט זיך ארויס פון די קי, און קעז מאך קעז מאך איך אליין. קעז מאכסטו עכט אליין? יא. קען זי מייסן מיט. 29 years old, and his youngest is 5. נפתלי פרידמאן, יא? פון מירון. יא. איינער האט אמאל געמאכט א קאווע אין מירון, אזוי צו נישטא קיין מילך. זאגט ער פאר נפתלי, נפתלי איך דארף מילך. זאגט ער, וואס בין איך א קי? פארשטייסט? וואי ס'איז א זיסע קינדערלעך. קום א רגע, לאמיר זען צו דו געדענקסט ווי ער הייסט, קום א רגע. יא ער איז שמעון נו. דו ביסט שמעון? שטעך ווי ער זאגט אים ניין איך בין יצחק. ער איז די מייסטער פון. וויפיל יאר ביסטו? וויפיל יאר ביסטו? זעקס יאר? ער איז די אינגסטע. זעקס יאר פאר. תכלית זעה איך איך פארברענג מיט דיר אזוי געשמאק שוין גאנץ אסאך צייט. כ'האב נישט געגלייבט. א פשוט'ער מענטש מ'קען פארברענגען מיט דיר. פארוואס נישט וואס? איך געווען זיכער עס מוז דא זיין עפעס א קנאי עפעס. איך האב זיך פארגעשטעלט אויף קנאים אז זיי זענען אויפגערעגטע מענטשן נערוועזע מענטשן יעדע זאך מיר זוכן צו אראפגיין אויף מיר. איך מיין גאנץ געשמאק. איך מיין די קנאים זענען נארמאלסטע מענטשן. יא, האלטסט אזוי? ער זאגט אז א קליינע secret. די משוגעים זענען עכט די נארמאלער. מען לייגט נאר ארויף אפשר א label זענען משוגע just to keep them away. קיינער וויל נישט זיין מיט די משוגעים. זיי לערנען א גאנצן טאג. ס'איז דא הפגנה ביינאכט גייט מען ארויס נאכן כולל אויף א האלבע שעה. אוי דאס יא יחזור לתלמודו. אבער זיי מען רופט דאס נישט אויס. ווער ס'פארשטייט אז נאך נישט גענוג מוחה געווען, נאך נישט גענוג געשריגן געוואלד. בלייב דארטן. אבער ס'איז א האלבע שעה, מען גייט צוריק, מען גייט נאך צו א. Going back צו אז ווילאנג ער פילט אז דו פילסט אז דו האסט געשריגן און דו האסט care גענומען, דאן גיי צוריק לערנען. נישט ווען מ. It's all in you. So far די גאנצע conversation is all about you. Yourself. צו סדר ערב. והכולל ערב? יא, אלע, דו ווייסט אלע, אלע קנאים זיצן לערנען א גאנצן טאג. דו אויכעט? איך נישט ווייל איך בין נישט קיין קנאי. אה, ביסט נישט גענוג א קנאי. וואס זאגסטו אויף די קנאים וואס גייען זיך טרעפן, איך ווייס נישט אפשר הייסט דאס בכלל נישט קנאים, די וואס זיי גייען זיך טרעפן מיט דער מיט די חברה אין איראן, מיט די אלע חברה. זיי האלטן אז זיי האלטן אז זיי נעמען אראפ די די. די שנאה? די שנאה פון די גוים. ס'האט אין דעם עפעס. דו גלייבסט אזוי? אה, I don't think so, I don't think so. איך בין אויף, איך בין אויף X, איך בין אויף Twitter, און יעדע מאל, נישט יעדע מאל, but איך זע אסאך פון זייערע posts, ווי מענטשן שרייבן אונטן, do not trust them, do not trust them, so, I don't think so. יא, דאס קען. Although ס'איז אויכעט important צו ווייזן פאר די עולם אז נישט יעדער איינער האט די זעלבע mindset. מען פאלט נישט אריין אין איין box. ווייל ביסט איד מיינט נישט אז דו גלייבסט אין די מדינה or something like that, so. ניין, אבער זיי מאכן אונז אונז פטור. זאגט אויף מירון די יאר אז חיזבאללה. Oh, okay. Thank you, CR, and welcome. Welcome. שירות לאומי is for girls instead of going for... Ah, okay. So זיי האבן געשריבן אז מען זאל נישט גיין. זיי האבן געחתמעט אז מען זאל נישט גיין. Alright. באמבעס. שכוח פארן מסביר זיין. דו האלטסט אזוי? יא, ס'ריכטיג. יא, דאס איז 1000%. אה, דו ווייסט פון אינעווייניג? יא, ס'איז געווען די, זענען דעמאלטס געווען אין איראן, דאך געווען די לווי'. יא, יא. זענען זיי געבליבן דארט נאך. וועגן זיי האבן דאך א. זיי האבן באמת געבעטן זאל מען נישט ווארפן, דאס האט געהאלפן? פארוואס נישט? וואס מיינט די אראבער זענען אזעלכע שלעכטע? איז אויב זיי האבן אזא, די ערשטע זאך יא. אבער טאמער זיי האבן אזא השפעה, פארוואס זאל זיי נישט בעטן אויף א גאנצע, זאל מען בכלל אויפהערן די גאנצע באמבעריי? זאל מען ארויסנעמען די אלע מענטשן וואס מען האט זיי צוגענומען דארטן וואס זענען יעצט אין גאזא? ס'דאך א מלחמה, מען האקט אהער, מען האקט אהין, כן? ס'איז נישטא מיט וועמען צו האנדלען. כ'האב הנאה, צום סוף וועלן די חברה מאכן שלום האלטסטו, הא? ווייסט, איך ווייס, ס'איז געווען א. That would be a very good sight to see, אז צוויי זייטן מאכן שלום. Just imagine. World peace. I mean, אונזער world peace. ס'דא אנדערע conflicts אין Africa, אין Guyana, אין Papua New Guinea, וואס קיינער רעדט נישט פון. 'Cause ס'איז נישט אינטערעסאנט. But it would be nice. מיר געוויזן א פלס דריי טעג נאך נאך שמחת תורה, אז מ'גייט ארויסלאזן 40 40 געפאנגענע נעמט מען ארויס, ווייס מ'מאכט עפעס א עסקה, און סוף איז דאס בטל געווארן. א חודש שפעטער די זעלבע זאך, די זעלבע קעפל, וואס איז געווען אין די חודש? מ'האט געהארגעט פון ביידע זייטן, מ'האט געהארגעט אראבער, מ'האט געהארגעט חרדים, וואס איז פארדונען? אין דעמאלטס האט מען עס געמאכט. זאגסט ווען דו מאכסט עס אנהייב וואלט מען נישט געהארגעט פון ביידע זייטן. יא. אבער פאר מ'האט זיך געקומט זאל מען הרג'נען זיי. נאך זאל מען קומען, זאל געווען צמאי דם. איך וויל דיך פרעגן א שאלה, ווען דו, איך ווייס נישט, איך האלט ווען איך וואלט געווען, ווען איך וואלט געווען, ווען איך וואלט געווען אין צבא, ווען איך בין דארטן דא. וואי ווען דו ביסט דא אין צבא, איך שטעל זיך פאר. 20 מינוט נאך זיבן, הערסט? ווישט מען אפ 2 קילאמעטער פון עזה. אה, גלייבסט בא להורגו, השכם להורגו. נאכדעם, וואס גייסטו נאכדעם הרג'נען? האסט שוין אלעס געענדיגט, אלע זענען שוין אהיים געגאנגען, און ווער האט למעשה געהארגעט? די מדינה האט געהארגעט אן א שיעור כדי מ'זאל נישט אריבערפירן. ס'איז דא אזא. אבער זיי האבן עס דאך נישט געמאכט. אוודאי נישט. ווייל זיי גייען נישט על פי תורה. מען דארף טון אזוי ווי די די Egyptians האבן געטון, ווען rockets זענען געפלויגן צו די Egyptian האבן זיי ארויפגעפושט די line און זיי האבן געזאגט okay, קיינער קען נישט גיין פון דא און ווייטער. So איך מיין אז that's what he's trying to say. אז מען זאל just push ן די עולם און that's it. The out of the range פון די rockets און just בוי א וואנט. איך האב געמאכט יעצט א מבצע, ווער ס'נעמט זיך אונטער צו דאווענען דריי מאל א טאג אין א מנין, ס'דא מענטשן ארבעטער, ס'כאפט זיי שווער, מ'לעבט, מ'יאגט נישט אן, עס גיבט זיך אזא. דאך אייערנעכטן געווען דער יארצייט פון מאור ושמש, כ'בין געפארן דארטן אויף 24 שעה, ער האט צוגעזאגט אין פרשת משפטים שרייבט ער, ווער ס'גייט דאווענען דריי מאל א טאג אין א מנין, מובטח לו, ס'איז נישט קיין סגולה, מובטח לו ער גייט האבן פרנסה באותו היום, ברווח, הצלחה בכל הענינים, און ינצל מגזירות קשות. האב איך געמאכט א גאנצער קאמפיין און כ'האב געהאט 1025 מענטשן וואס האבן זיך אונטערגענומען. אין ווייניגער ווי א וואך. ווי איז א שיינע מעשה. נו. משה, גלייך אונטער דיך. דו נעמסט דיך אונטער, איך גיי אונטער דיך. Okay, משה? דאס איז דא שוין דא 40 יאר. און again, האסט פארפאסט די גאנצע זאך פון די video. It's all about you. אז דו ווילסט, נעם דיך אונטער. זיי נישט busy, איר זאל מיך אונטערנעמען. אז איך וויל מיך אונטערנעמען, וועל איך מיך אונטערנעמען. I revoke the deal. איך האב נאך נישט גע handshake ט, so איך צי צוריק. I'm just saying, it's all about you. ווילסט דיך אונטערנעמען? נעם דיך אונטער. וואס push ט עס אויף א צווייטן? איך רעד צו דיר, מויש. דא, איך בין דא להפגנות מורד הר הבית, ס'איז געווען די שווערע תקופות. איינע פון די זאכן פון די חברה וואס האבן געארבעט, איז געווען א קבוצה וואס זיי פלעגן פארברענען, אנצינדן כל מיני דא. משי זהב, יא. נע, נאך פארדעם. משי זהב? פארוואס רינגט דער נאמען א bell? נע, נישט ווען, ס'איז נישט געווען, ער זיכער נישט. בקיצור, איז דער. פרנסה baby. איך בין definitely ready. געפירט, ער האט געהאט א דאס, אז ווער ס'דאווענט נישט, ווער ס'פארגעסט איינמאל א מנחה מיט א מנין, ער דאווענט ביחידות, ווארפט מען ארויס פון די קאר, מ'קען זיך ממש נישט פארלאזן אויף אים. באמת? ער איז נישט קיין מוסר. נאר ווער ס'דאווענט דווקא מנחה אדער בכלל? ניין, בכלל, נאר מנחה קען דאך, איז דאך מענטש פאריאגט, ער האט פארגעסן אז ס'איז געווען א שטעל אוועק ער דאווענט מנחה. ער לאזט נישט גיין צו די הפגנות, נאר ווער ס'דאווענט דריי מאל א טאג אין א מנין? יא, נע, ער נעמט שוין די, ס'איז געווען א קבוצה זיי פלעגן פירן, מאכן די צעטלעך, מאכן די אלע אונטערערדישע זאכן. ויהי היום ס'געווען האט געכאפט איינער דאווענט אן א מנין, מנחה האט אים געזען אז ער שטעלט זיך אוועק מנחה אליין, האט ער האט ער געזאגט אים נעמט מען נישט אריין דא, בקיצור אלע האבן געזאגט וואס עפעס אזא פעילה, האט ער זיך איין, איך פיר דא די זאך מיט דעם תנאי אז ער גייט נישט אריין, שוין נישט איז נישט. ס'איז אריבערגעגאנגען דריי פיר וואכן, מיר גייען מאכן עפעס א מבצע, איך קען נישט זאגן וואס ווייל ס'איז נאך, איך וויל נישט מ'זאל כאפן, בקיצור מיר גייען מאכן עפעס א מבצע. ס'איז נאך דא זאכן I guess under investigation. און יענער האט עפעס געוואוסט פון דעם, און ביי סוף האט מען געכאפט, מ'האט אים געכאפט אז יענער האט פאר'מסר'ט, אז מ'גייט יענער איז פארברענען. געגאנגען און פאר'מסר'ט די מבצע? פארוואס? ווייל ער ווייסט אז מ'גייט אים נישט ארייננעמען? נע נע נע, ער האט נישט געוואוסט אז מ'גייט אים נישט ארייננעמען, ס'איז אזוי ארויסגעקומען, מ'האט אים נישט גערופן. יענער האט פאר'מסר'ט נאך פאר'ן וויסן? די פלעגסט קומען אלעמאל ביי די אסיפות? יא, יעדן מאל מ'זאל זיך טרעפן א מאנטאג דאנערשטאג. בקיצור האט מען מחליט געווען אז מען רופט דא נישט מער. יענער האט אפילו נישט געכאפט, פאריאגט פארפלאגט. ער האט געוואלט מען גייט עפעס מאכן, און ער האט געדארפט ראטעווען עפעס א צווייטן, דורך דעם וואס ער האט פאר'מסר'ט האט ער געראטעוועט א צווייטן. און דעמאלטס אלע האבן געזאגט אז די מנחה, די נישט זיין מנחה בציבור. פארשטייסט? וואו, דאס איז א שטארקע זאך. גאנץ א אינטערסאנטע מעשה. שטארקע מעשה. יא. ס'איז געווען א נישט געווען ניסים מן השמים זענען געראטעוועט געווארן אבער זיי האבן נישט געכאפט אז אז מען האט נישט געמאכט די זאך, מיר גייען פארברענען א פלאץ, אינמיטן מען גייט ארויס זאגט איינער דאס איך וויל נאכאמאל הערן אין scanner, אמאל פלעגט מען דאך הערן א scanner וואס משטרה רעדט. וואס איז א scanner? א משדר. אזוי ווי א משדר מען הערט נאר וואס זיי רעדן. איך האב געהערט אז איך זאג וואס איך האב געהערט וואס די police רעדט. יא, איז היינט היינט איז שוין נישט שייך דורך טעלעפאניש. בקיצור, מ'איז ארויסגעגאנגען, אינמיטן גייט ער צוריק, נע, איך וויל נאכאמאל הערן צו מ'הערט עפעס אין scanner, אינמיטן האט ער געהערט ווי ער זאגט, לאמיר זאגן גבעת שאול, שקט. וואס מיינט גבעת שאול? וואס איז שקט? שקט, אז ס'איז שטיל, ס'איז גארנישט דא דארט. זיי האבן געהאט א מסירה פון יענעם אז ס'גייט זיין גבעת שאול א שריפה, מ'גייט עפעס פארברענען. און זיי האבן געזאגט, מיט דעם, ווען זיי זאגן אויס נישט גייט מען, מ'כאפט זיי אלעמען. וואי. אבער אויף מארגן. so קען זיין ס'האט זיך שוין געלוינט אז יענער נישט געדאווענט קיין מנחה אזוי. קיינעם נישט פארברענט און מ'האט קיינעם נישט געכאפט. דורך צוויי זאכן, אז יענער האט נישט געדאווענט מנחה איז ענדערש זעט מען אז ער טאקע האט דאס און צווייטנס אז די אלע וואס האבן געדאווענט מיט א מנין האבן געראטעוועט געווארן. ס'גאר א. שיין, דו האסט דאך דא ממש לעם שטוב, האסטו דאך דא אלע מניינים א גאנצן טאג, שטיבלעך משורר. יא, אבער ניין, מאך די קנאים פאר זיך אהער אהין. נע, ווייל אסאך מאל איז דאס נישט באטאמט, אבער. ס'קען זיין ס'איז נישט באטאמט. איך האלט אז מ'קען נישט. איך וועל דיר דערציילן א מעשה, מיט פערציג יאר צוריק, 39 יאר צוריק, האט די באנק לאומי געווארן קברים אין טבריה. ס'איז געווען הפגנות, אלע זענען ארויסגעגאנגען, אלע רבנים האבן מחרים געווען באנק לאומי. יעצט איז דא א באנק דא אין כיכר השבת. פועלים. איך געדענק, ניין. אה, דעמאלטס איז געווען באנק לאומי? ניין, באנק לאומי נאך אויך דא, אביסל העכער, אקעגן עבודת ישראל. יא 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 יא. איך געדענק, איך געדענק ווען א אינגל. איך געדענק איך בין געקומען, איז געווען דארטן שמירה שבת אויפן באנק, איז געווען א אויטא און ער איז געווען אויסגעזעצט די רעדער מיט די שויבן, ס'איז געווען געפערליך, און געזעצן נעבעך אליין, בקיצור מען גייט פארברענען באנק לאומי, נישטא קיין ברירה, זיי גראבן קברים, זיי הערן נישט די רבנים, מען גייט פארברענען, פון וואנעט גייט מען ארויס? מען גייט ארויס פון בית ברוך. וואס איז דאס בית ברוך? דא דא די שול, דא אויף די. שטיבלעך משוררים? ניין ניין, דא א קליין חבד? שולעכל, דא די ערשטע שול אין משוררים א חסידישע, וואו די ליטווקעס האבן עס איינגעווארפן דריי מאל. אוי וואס ס'געהערט צו זיבנבערגן? ס'הייסט לעלוב הייסט דאס, ס'איז א קליין שולעכל. ס'איז געווען די ערשטע שעה וואו די ליטווקעס האבן עס איינגעווארפן דריי מאל, די דריטע מאל איז מען געשטאנען א גאנצע נאכט און מ'האט זיי נישט געלאזט קומען צוברעכן. בקיצור די שול פלעגט זיין אמאל פון דארט פלעגן ארויסגיין די די אלע עסקנות, עסקנות. שוין, מ'גייט ארויס פון דארט, מ'גייט ווי זיך אין ווארשע ווייזן עבודת ישראל, מ'האט מיטגענומען שוועבעלעך, נעפט, צו פארברענען די באנק, אינמיטן דערמאנט מיך א מאטשקע שמאטע, מ'דארף האבן א שמאטע צו איינזאפן די נעפט, און מ'צינדט אן שפעטער די שמאטע און דאס כאפט אן די גאנצע זאך, וואס טוט מען? מ'שטייט שוין ווארשע ווייסט אז ס'איז שפעט, טאמער מ'גייט נישט יעצט צוויי אזייגער, גייט מען עס כאפן, איז שוין, איז אין ווארשע ווייסט אפשר האט מען נאך געהאנגען, אפשר קען מען נאך איינזען די ספאנדזשידארעס פלעגט מען אויפהענגען אויף אויף שטריקן. אויף די שטריקן, שוין זאגט איינער קומט אראפ נעמט דא פון א שטריק, שוין האט אראפגענומען פון א שטריק א ספאנדזשידאר, און איינער זאגט פאר זיין חבר אז איך מארגן גיי מיר קויפן א ספאנדזשידאר, מ'דארף געדענקען צוריק לייגן דא אויף די זייט דארף מען צוריק לייגן א ספאנדזשידאר. זאגט אים זיין חבר איך פארשטיי נישט, מ'גייט פארברענען א באנק און דארפסט אויך געבן א ספאנדזשידאר, נו אביסל דאס, זאגט אים ער זיך איין, און דאס וואס אונז דארפן האבן א מצוה צו פארברענען די באנק, דאס דארפן אונז טון, אבער וואס דארף יענער, מ'טאר נישט גנב'נען פון יענעם, ער דארף אונז נישט געבן קיין ספאנדזשידאר, איך האב א דאך א שווערע גנב. שאלה פאר דיר, איך האב א זיידע וואס וואוינט אין רחוב משוררים, איך האב א ברודער וואס וואוינט דארטן, ס'איז דא תקופות וואס ביז ווען די עירייה האט גענומען די מיסט און באגראבן אינעווייניג, מ'האט נישט געקענט אטעמען, ס'איז דא מענטשן וואס זענען כמעט געשטארבן, יעצט איז דאך געווען די מעשה מיט די מיסט וואס מ'האט אראפגעשטופט און א ווייבל איז כמעט אוועק. איך זארג נישט, ביסט גערעכט, זאג דיר מ'דארף אכטונג יעדע מאל מ'קען מ'דארף פרעגן מ'דארף פרעגן א רב, איך געדענק איך בין געגאנגען אמאל פרעגן עפעס א דיין עפעס א מ'דארף עפעס צוברעכן האט ער בשום אופן נישט געלאזט, מ'פרעגט רבנים ס'איז דא צום דא. סוף ס'איז צובראכן אדער נישט? ניין. ער זאגט basically אז מ'דארף אפילו ס'קוקט אויס ווילד ווי ס'איז reckless דארף מען פרעגן whoever דו פרעגסט, ס'דארף זיין under control, you know, מ'דארף וויסן די uncontrolled דארף זיין controlled, נישט סתם צעברעכן. און ס'טוט מיר ווי עד היום, אבער כ'האב נישט קיין ברירה, און נע, איך זאג אבער, ס'איז. א שווערע תורה, הא? יא. א שווערע נסיון, הא? אבער איך זאג דיר, ס'איז אמאל קענסטו מאכן א זאך, ס'קומט דיר אן, אבער נישטא, ס'איז דא א, דערפאר, ס'מוז נישט זיין אז דיין רב וועט האלטן ווי מיין רב, אבער מ'פרעגט א רב. יא, מ'דארף האבן די ריכטיגע רב. נע, דאס טאר מען אויך. שבעים פנים לתורה, נע, דאס טאר מען גייט פרעגן די רב דער קנאי. נע, דאס טאר מען אויך נישט. יא, מ'טאר אבער נישט גיין פרעגן אלעמאל דעם רב. איך זאג דאך אלעמאל. וואס הייסט? נע, יעדער איינער דארף זיך האבן איין רב, א סעליכע רב. דאס איז דאס, איין רב, איין רב, אבער מ'קען נישט גיין פרעגן יעדן מאל א אה, צווייטן. יעדער איינער וואס איז גרינגער. יא, ס'דא די מענטשן וואס pick ן און choose ן, like, איך געדענק טאהשער רבי פלעגט זאגן פאר חברה צו אויב א חתן איז געפארן האט ער געזאגט זאלסט אנטון ווייסע זאקן, so איך געדענק ס'איז געווען חתנים וואס פלעגן דווקא נישט פארן צו טאהשער רבי פאר א ברכה ווייל זיי האבן מורא געהאט זיי גייען זאגן טו אן ווייסע זאקן. זאגט די פרשה דא ר' יענקל פישער, ער האט. זאגט זיי וואס ער זאל גיין פארברענען זאגט ער מ'טאר נישט נעמען געלט פון די מדינה מ'דארף. ס'האט יעדע זאך וואס א, מ'קען נישט טאנצן ביידע חתונה אוודאי נישט, ר' יענקל פישער האט געהאלטן אז מ'מעג עפענען שטאפיקעס פון פלעשער יא מ'מעג עפענען שבת, ר' מאיר בראנדסדארפער ער איז געווען פייער, און ר' מיכאל שוסטער האט געברענגט אז מ'מעג אבער מ'זאל אזוי ווי ר' מאיר איז מחמיר מ'זאל מחמיר זיין אזוי ווי ר' מאיר, מיט די גאנצע וועלט אז ר' מאיר בראנדסדארפער האבן זיי מחמיר געווען נישט, יעצט איז דא א. ס'איז דא א קאסעטע פון יוסף שפיל, כ'ווייס נישט ס'איז נאך היינט דא, ס'איז געווען געווען קינדער געווען מוז איך גיין פרעגן ר' מאיר צו מעג הערן יוסף שפיל, האט ער געזאגט אז יא. האט עס געהערט אמאל וואס? ווייס איך נישט, ער זאגט אז מ'מעג. איז ר' יענקל איז געווען פייער קעגן הערן קאסעטעס פון מוזיק, איך געדענק געווען דא תשנ ב איז געווען געווען עפעס א געווען אסאך אסונות, איז געקומען רעדן דא אין בשרים האט ער געזאגט אז אלע צרות נעמט זיך פון דעם וואס מ'הערט א גאנץ טאג tapes מיט מוזיק. אוי וויי. וואס א שולחן ערוך אין ירושלים טאר מען נישט הערן קיין מוזיק. אה יא אויך נישט אין א tape? יא אזוי האט ער ווי געטענה'ט. הערט מען היינט? איך זעה דאס דא א פייער א פיינער tape. ס'איז א גאנצע, איך למשל האב נישט געהערט אלע יארן. איך זע, וואס וועט ער מאכן? ער גייט אזוי, ער הערט מוזיק, ווייל ר' מאיר האט אים געזאגט אז מ'מעג. אהא. ער עפנט פלעשער שבת, ווייל ר' יענקל זאגט אז מ'מעג. ס'ארבעט נישט אזוי. Exactly, ער זאגט מ'טאר נישט pick ן. ס'איז נישט קיין game. Pick איינעם און follow his rules. זיין רוב, זעהסט דאס איז דער דאס, נישט קיין אויב מ'ברויכט א רוב. איז דו האסט אים נישט ליב דעם רוב, איז א פראבלעם. אבער זיי האבן נישט ליב דיין רוב, אבער. מ'האט אים נישט ליב ווייל ער ענטפערט נישט די וועג וויאזוי דו ווילסט. That's not a right way or a wrong way to like someone. האסט ליב די רב, דו האלסט אז ער איז גוט, stick with him. דארף דאך האבן א רוב און מיט דעם גייט ער. ביזן סוף. און די אלע זענען טאקע מצליח, די אלע וואס גייען מיט איין רוב. פארשטייסט? ער זאגט זיי די מזרחניקעס אז ער איז דיין רוב, און טאמער און טאמער זאגט ער לא לסרב פקודה, קומט דאך א מחלוקת צו מען קען לסרב פקודה לא לסרב פקודה. יא יא. איך פרעג זיי, לא, אז עזבנו אותו, אנחנו לוקחים רב אחר. לא, דאס איז דער בראך, ער נעמט זיך א. ער נעמט זיך א רוב. זאגסט ביי די קנאים גייט מען מיט איין רוב. אוודאי. ווער דער רוב? היינט ווייס מען היינט האב איך נישט קיין שאלות שוין. ער האט שוין נישט קיין questions. נע נע, פרעג ווייסט יעדער איינער האט זיך זיין רוב, מיר מאכן, זאג דיר עס איז נישטא קיין שום. איך זאג אז דאס איז א פראבלעם that we're hitting, אלע אלטע רבנים, די אלע אלטע wise רעבעס are dying off, און ס'איז נישט דא קיין replacement, און קיינער really doesn't, is not really ready to step up to that plate אדער די עולם זאל זיי נעמען, you know what I mean? מיין לעבן נישט געמאכט אזאך אן פרעגן, אלעמאל געפרעגט דאס. נישט קענסט נישט ארויסקומען דאס איז גארנישטא. דיין בני בית פרעגסטו עכט? נע. נע, ווען דו פרעגסט זיי וואלט איך גארנישט געמאכט. גוטע lesson פאר די אלע חברה וואס זענען חתונה געהאט. נישט אלעס פרעג. אזוי האט מען מיך אויסגעלערנט, ס'איז בעסער צו בעטן פאר forgiveness than ווי permission. זיי פרעגן דיר? יא, וואס איז איך פרעג? אוודאי פרעג איך. דא כל מיני זאכן וואס איך מאך נישט, זאת אומרת זיי טשעפען. צו צולייגן זאלץ אדער נישט, נישט מער ווי דעם. הא? וויפיל מען האט אויף צו מאכן שבת, וויפיל יא, אה דו קאכסט עס? זיי קאכן, זיי פרעגן מיר. אה, איך הער. יפה, שיין, גיב א קוק, איך האב ארויס דא גאנץ קלאר. יא. איך הייב אן צו האלטן פון די קנאות. זייער א שיינע, ער פאנגט אן האלטן פון די קנאים. פרעג זיך צו גיין ניין צו דאס דער. טויג נישט, דאס וויל איך נישט. פארוואס? ווייל איך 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 בין איך האלט אז יעדער איינער אזוי איז געבארן געווארן. דארף ער בלייבן. אזוי יא, דארף נישט דער ביי. ציוני אחד. אוודאי. פארוואס? ווייל בלייב בלייב אין דיין דרך, אבער אבער ער קען דאך תשובה טון. יא יא, ס'איז messed up ווען מ'האט אסאך different points of views און מ'טשוזט, מ'פיקט און מ'טשוזט, אזוי ווי די גערער זאגן נישט קיין יוצרות, so יום טוב ווערט ער א גערער. און נאכדעם שבת ווערט ער א וויזשניצער. נישטא אזאך תשובה טון, ס'ארבעט נישט, מ'קען נישט תשובה טון. מ'קען מאכן מצוות. ווייסט וואס איז א חוזר בתשובה? נו. אזוי ווי יענער זאגט, ס'געווען עפעס, כ'מיין ס'געווען October seven, איז ארום געגאנגען א clip ווי יענער זאגט, ווער נישט פרום, ווער נישט פרום, מ'דארף נישט זאלסט ווערן פרום. קענסט אויפפיקן מצוות, קענסט טון מצוות אז דו ווילסט. ווער מיר נישט פרום. פרומער איד האט דורכגעפאלן א עבירה, דארף ער תשובה טון. א פרייער קען נישט תשובה טון, ער קען נאר מאכן מצוות. אויב זאגסטו מיר, גוטע קענסט שוין point. זיין א שומר שבת, קענסט. אבער די אלע עבירות וואס ער האט געמאכט ביז היינט. ווערט איבערגעדרייט אויף זכויות, טאמער ער מאכט עס באמת. אוי, איז דאס יא תשובה? נע, אבער דארף זיין כחוזר בתשובה. וואס? So, what he's trying to say, אז דארפסט נישט מאכן קיין active decision צו טשעינדזשן. Just change דיך, מאך מצוות. ס'וועט שוין ווערן. ס'וועט שוין ווערן. חוזר בתשובה איז אה, דו ווערסט צוריק, דו ביסט דאך געבארן געווארן אזוי זאגסטו. יא, חוזר בתשובה איז טון א קאפעלוטש מיט א כאלאט און דו זאגסט אזוי ווי מיר. אבער ווי אזוי ווייסט מיר איינער וואס איז געווארן אונזערע בעל תשובה געווארן? איך וועל זאגן ווי, ער גייט שבת אזוי, ער גייט א קליין שטריימל, איך זאג דיר, ער גייט א שיינעם קאפטן, ער מיינט ער טוט זיך אן פונקט אזוי ווי אונז, און אלע ווייסן אז ער איז א בעל תשובה, ווייסט פארוואס? ווייל ער גייט ווייסע ספארט שיך. יא אבער אבער ער גייט ווייסע sneakers, דאס. Wow, איך נוץ די line. פון ווי ווייסט מען אז איינער איז א בעל תשובה? ווייל ער קומט אריין מיט וואלענע טלית קטן מיט די גאנצע זאך און ער גייט מיט sneakers. Not bad. איך זוך א הערליכע רב וואס קומט ריכטיג לערנען און פסק'נען. Well, Ran, I hope you find it. ס'קען זיין. It's up for grabs. יעצט די אידישע market פון ווערן א social media, YouTuber, די זאכן, איז יעצט אפן. יעדער קען טון anything right now. One will hit, one will miss. נישט יעדער איינער וועט זיין the best, but יעדער איינער וואס טוט עס pushed the envelope. וועגן דעם בין איך א גרויסער fan פון מער אידישע content, צו ס'איז יא גוט, נישט גוט, ס'איז relevant, ווייל ס'פושט the agenda forward. And by the way, Ran, Ren, welcome. אבער איינער האט שוין אנגעטון שווארץ שיך, וואנט ווייס איך אויב ער איז באמת געווארן א בעל תשובה? טאמער רעדט ער אין שול ביים דאווענען, ווייס איך הוא משלנו. אז ער איז ער פון אונזערע. התקבל. ווען ער איז געווען א פרייער האט ער זיין לעבן נישט גערעדט אין שול. גוט. ער איז נישט געגאנגען קיין סאך אין שול טאקע, אבער ווען ער גייט האט ער נישט גערעדט. זאגסט טאמער רעדט ער נישט מיטן דאווענען ווייסט אז ער איז א בעל תשובה. טאמער, איי דאס איז גוט. איך זאג דיר, אבער א בעל תשובה מיינט נישט, ס'איז א טעות, מ'דארף נישט בייטן די דאס, יעדער זאל זיין אויף זיין פלאץ, פרובירן מיר נישט מחנך זיין, איך האב קיינמאל נישט געשלאגן א מענטש אז ער האלט נישט ווי מיר, זיי האלטן מיר אין איין שלאגן און שרייען אויף מיר פארוואס האסטו גערעדט קעגן זיי. זאגסט דו טוסט וואס דו האסט צו טון, אבער וואס האסטו יעדער פון איינער גייט מיר? זיין וועג. Exactly, א גאנצע צייט באקומט מען די זעלבע vibe פון אים. Live and let live. דאס האט מיך בוטש אויסגעלערנט. Thank you בוטש. Live and let live. וויל זיין פרום? ווילסט גיין מיט א קאפל? ציצית? גיי עס פאר דיר. ווילסט נישט עסן chicken? עס נישט. ווילסט נישט עסן פלייש? עס נישט. מאך נישט א צווייטנס פראבלעם. דאס איז א שווערע זאך, יעדער איינער מיינט ער דארף. שוין, ווער איך נישט קיין קנאי. אה, ברוך השם. שכוח, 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 ווען נישט ווער איך. מ'האט געדאטשט א bullet דא. וואס האסטו איינגעגעסן פרישטיג? כ'האב נאכנישט געגעסן. וואס איז שוין דריי אזייגער? נע, איך עס ביינאכט נארמאל. נאר ביינאכט? יא. וואס עסטו? אמאל א סאלאט מיט אייער, אמאל פרעגלט זיך א פישל. גארנישט, בקיצור. נע. פרעגלט א פישל. ס' sound אזוי homey. איך האב פרעגל א פישל. מ'געט א עס, like, וואס דארף מען די גאנצע... ס'איז נישטא קיין emphasis אויף עסן ביי אים, which I kind of like. אה, פיש איז די רואיגסטע, ווייסט, פיש מעגסטו דאך עסן. זאג מיר, וועלכע הפגנה געדענקסטו די שטארקסטע הפגנה וואס איז געווען? עפעס אבער וואס איז געגאנגען א פייער, וואס ליגט דיר די מערקסטע אין קאפ? וואס ליגט מיר אין קאפ? וואס האט געמאכט עפעס? יא, אבער עפעס די שטארקסטע הפגנה, כביש 6, צונעמען קינדער געשטארבענע השם ירחם אדער גיוס בנות, וואס איז די הפגנה וואס דאס איז ביי דיר די שטארקסטע? די שטארקסטע זענען תחומי מתים, דאס איז די שטארקסטע הפגנות. פארוואס? ווייל דאס איז די ערגסטע זאך. ווייל מענטשן וואס יא, זיי לייקנט נישט, איינער וואס לייקנט נישט לא ישחק אז ס'איז דא תחיית המתים, דאס איז ער א גוי. דאס איז נאך געבליבן, דאס איז נאך געבליבן א אידישקייט אזא, מענטשן נאך. דאס גראדע מאכן שוין עכט נישט קנאים מיט א מסירות נפש. יא, איך זאג דאך יעדער איינער איז א קנאי, נאר יעדער איינער אויף זיין אופן. מיר האבן געפרעגט ר' בנקס נעלבוים וויפיל מענטשן האט איר? זאגט ער ווענדט זיך אויף וואס. טאמער דאס חילול שבת איז צוואנציג טויזנט, טאמער דאס קברים איז דרייסיג טויזנט, טאמער תחיית המתים איז פערציג טויזנט, און טאמער דאס קעגן בגץ האבן מיר א האלב מיליאן. האבן מיר א גאר גוט. למעשה יעדער איינער איז א. האט א שטיקל קנאות. די שאלה איז האט יעדער. יעדער איינער איז א קנאי אויף זיין אויף זיינע פינטעלעך, ווען ער איז the one receiving די שטעך. נאר אז ס'אינטערעסירט דיך נישט ביסטו נישט א קנאי אויף יענע level. טאקע דא אויפן צבא אינמיטן זענען אלע אנטקעגן. יא. זאג מאל וויפיל מאל האט מען דיר איינגעזעצט? נע, צוויי דריי מאל. דאס איז דאס? יא. איך פלעג אלעמאל איך פלעג אנטלויפן באצייטנס. אה, דו ביסט פון די מענטשן וואס זיי זאגן נישט לויפן נישט לויפן און ווען זיי קומען אנטלויפט מען? זיי זאגן נישט נישט לויפן, פשוט איך צי אפ. ער גאפלט אפ, ער קען שוין נישט כאפן די מכות, ער דרייט אן און ער געט אזא שמן זית, א גליטש ארויס. איי איי איי, איז אוואו האסטו געכאפט קלעפ? נע, איינמאל צוויי מאל האב איך געכאפט קלעפ. נע, זאגסט דאך אז אונז האבן דאך מערער פון די וואסער ווייל אונז ווייסן וואס ס'איז יא, קלעפ. אבער נע, נישט איך, אבער איך האב געכאפט אפאר מאל, אבער נישט קיין, אבער אנדערע, זיי אלע די די קלעפ וואס דו ביסט נישט פון די מענטשן פון די קנאים וואס גייען מיט די תפיל ביי די הפגנות? נע. אה. דו ווייסט אז דו קומסט צוריק קיין. נע, ווייל איינער. דער אמת דיר ווארט אכצן קינדער, יענער נישט. נע, איך האב א פראבלעם, איך האב א פראבלעם, אמאל האב איך מורא געהאט פון א תעודת זהות. זכרוני מיט צבא, מיט כל מיני זאכן, איך ווייס נישט וואס. נאר איך האב נישט וואס צו עסן. דו ווייסט איך האב געהאט אין תפיסה, וויבאלד איך האב געהאט מענטשן האבן מיר געקענט, ס'געווען קשרים מיט קשרים, איך עס דאך נישט נאר אייגענע ברויט. אה. וואס טוסטו אין תפיסה? אוי וויי, וואס האט זי געטון טאקע פינף חדשים? האב איך געגעסן, האבן זיי מיר באשטעלט פסח מצות, מצות איז דאך מער מיט וואסער, פסח'דיגע מצות, דאס קען מען דאך עסן אפילו עס איז חמץ עובר עליו בפסח. האט מען דיר געגעבן? מען באשטעלט, יא, האב איך געגעסן נאר מצות. האסט געגעסן פינף חדשים מצות? יא. ווייל זיי למעשה צוויי חדשים האב איך געזעסן, געגעסן נאר מצות. וואס צוויי? ניין, פינף האב איך געדארפט, האבן עס אראפגערעכנט. אהא. מ'האט אויסגעווארפן good פריער. behavior. צוויי חדשים האסטו געגעסן נאר מצות? יא. וואי. פארשטייסט? ס'איז דיר געבליבן צענער? יא. און נאך שענער, ס'איז געווען א וואך פאר מיר, איך האב דאך נישט געוואוסט אז איך גיי ארויסגיין. א וואך פאר מיר איז ארויסגעגאנגען עפעס א איד פון זיבעציג יאר, ער איז געזעסן אויף גארנישט. אלע זיצן אויף גארנישט. נע נע, איך זאג דיר, ס'איז דא 25% מענטשן וואס זיצן אויף גארנישט, און דו קענסט דאס זען. ווען דו זעסט א מענטש שלעפט דארטן, ווייסטו אז ער האט גארנישט געמאכט. איינער האט א גאנצן טאג, ווייל איינער האט געמאכט עפעס, א גאנצן טאג מדוכא. א גאנצן טאג דאס. בקיצור, א מענטש איז געשטאנען חצות אלע טאג, געווען א ערנסטער איד. ממש א ערליכער מענטש. יא, געווען ממש א. אה, דו האסט געזעצן עכט איז דאס אסאך מיט פרומע. אלע זענען, אלע זענען געווען פרום. אפאר זענען געווען פריי, וואס מען האט געהאט קיין ברירה געווען זיין א שומר שבת, זאל בלייבן דארט, זאל לערנען די. איז א וואך פאר איך בין ארויס, איז ער ארויס, נאך 12 יאר וואס ער האט נישט געזען די שיין פון די זון. וואי. ער קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען דארט, נישט קיין ביקורים, ער האט חתונה געמאכט פינף קינדער ווען ער איז געווען אינעווייניג, האבן חתונה געהאט. Wow, wow, what a life. ער האט צוטיילט אלע זאכן פאר ער איז ארויסגעגאנגען. וואס איז דער צוטייל? וואס האט ער געהאט צו צוטיילן? א מענטש איז 12 יאר, קלייבט זיך אן ווי ער האט געהאט א ווענטילאטאר, האט געהאט א דאס. אה, בסדר. איך האב געהאט גענומען פיל פון אים, די פיל איז ווערט טויזנטער דאללערס. ביים סוף האב איך פון פחד האב איך עס אריינגעווארפן אין מיסט, כ'האב מורא געהאט טאמער מ'וועט טרעפן מיט דעם. וואס וואלט זי געטון מיט די פיל? ווייס, ס'ווערט אסאך געלט, ווייס א פיל איז געווען דארטן. וואס וואלט זי עס פארקויפט? Drugs, anywhere, נישט קיין חילוק וועלכע prison, always, there's always drugs. דער מסדר קאסט דאך די אלע זאכן גאר טייער אז דו דארפסט אמאל. יא, און איך האב טאקע, איך האב גראדע געמאכט פון פיל, איך האב דא אסאך. אה יא? יא, איך האב אלעס האט האט ער מיר האט ער מיר געזאגט, דו ווייסט פארוואס איך בין געבליבן לעבן? מיינע חברים זענען אלע געשטארבן וואס האבן גענומען די פילן, איך האב נישט גענומען די פילן, זיי האבן מיר געגעבן, איך האב עס יעדע מאל אריינגעלייגט אין שאפע, האב איך גארנישט געהאט שוין, ביים סוף האט ער מיר געזאגט, איך גיב דיר א מתנה, וואס האט ער מיר געגעבן? דריי האנט מצות וואס ער האט געהאט פון פסח, אתה אוכל רק מצות, האט ער מיר געגעבן דריי האנט מצות א מתנה וואס איז געבליבן פון פסח. גאר גוט. האסט געקענט עסן מער, זעסטו. רגע, איז געווען עבודת יד אדער? יא אוודאי, די מעשה איז געווען עבודת יד, דריי מצות, ביים סוף האט ער מיר געגעבן, אזוי האב איך געגעסן יעדן טאג האב איך געגעסן מצות מיט טונא. שוין איין זאך יואלי קען איך דיר זאגן, איך האב זען אז ביסט א נארמאלער מענטש, מען קען פארברענגען מיט דיר געשמאק, איך קלער מען קען יעדן איינעם איינלאדענען צו קומען דא, ניין? יא. וואו וואוינסטו? חוני המעגל איינס. חוני המעגל איינס. אזוי ווי חוני המעגלט נישט ארויס, גייסטו נישט ארויס פון דא. ביסט דא געבארן געווארן, דו בלייבסט דא, ברוך השם. אבער ס'רעגנט. כ'האב רשות צו עפענען? יא okay. ס'טונקל. דא איז דאס? וואי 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 וואי. ווייז מיר ווי מ'גייט דא אראפ. אוי מ'דארף דא גיין. די secret די secret tunnel אונטער די floor. וואס? א קעצעלע? אוי וויי די אלע ספרים דא רחמנא ליצלן. א רגע א רגע. וואס ליגט. הער ווי זי געט זיך אזא קליינע צוזינג. געווער געט זיך אזא צוזינג. רחמנא ליצלן. וואס? א קעצעלע? אוי וויי די אלע ספרים דא רחמנא ליצלן. איי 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 ווי א עכטע ווי א עכטע. וואס ליגט דא ספרים? יא, יעדער איינער נעמט זיך א ספר צו לערנען ביינאכט. אה, אוה. בסדר, אין תפיסה לערנט מען האסטו געזאגט. אבער דא איז דא, דאס איז א טרעפל, יא? יא יא, דאס איז דער ערשטער טרעפל? יא, און נאכדעם איז דא אביסל א לענגערע, א טיפערע. זיכער? אוי, איינס. צוויי, איך טרעט דיר נישט אפ, יואלי. ניין, שוין א צוטראטענער. שוין א צוטראטענער, א פינגער ארויף, א פינגער אראפ. יא, ס'מאכט נישט קיין חילוק, מ'האט אכצן קונדער. וואי וואי. אזוי גייען דא דיינע קינדער? וואי וואי. אוי אוי אוי. רגע, די גאנצע זאך זאגסטו פשוט געגראבן? יא. מיט די הענט. מיט די הענט? מיט די מאדער. די גאנצער צימער? ער האט basically אראפגעגראבן פון זיין הויז, ער האט געמאכט א tunnel. אבער קוק ווי שיין האסטו עס געמאכט. צו דו האסט עס שוין שפעטער גענומען א ראבער צו עס מאכן? נע, די שטיקל איז געווען. נו? נע, די פארבוינדער מאכן שוין א ראבער געמאכט, געמאכט איך האב געמאכט דא עמודים, עס איז שיער איינגעפאלן דער בנין. האסטו דא ערנסטער מחסן נכד? יא. דא פלעגט זיין דער בור. דא פלעגט מען זיצן. דא פלעגט אלעס ארויסגיין די אלע הפגנות. דאס איז געווען די secret secret office. כוויל וואס דו זאגסט אויף מענטשן דארף מען נאך איבערקוקן צו ס'איז אמת, אלע סארט זאכן. אהא. גיב א קוק. Wow. גראדע פילט זיך דא גאר גאר געשמאק, ווייסטע? איך רעד דער דער דער. מזג אוויר. ס'איז דא נישט קאלט, פארוואס ווייל ס'איז אונטערן דרערד, ממש א קעלער. יא. גיב א קוק. וויפיל קינדער שלאפן דא אויף די בעט? צוויי. צוויי קינדער. צוויי צוויי גרויסע יא. אהא. ווייל קליינע קינדער זאל דא אראפגיין איז פחד'יג. נע, זיי גייען אראפ א גאנצן טאג. זאג נאר, פסח גייסטו אין א מלון? זעסט די חילוק? פסח די, אה, פסח'דיג זאג איך. אה, די קינדער קומען אראפ, מורא, אה, קינדער גייען טאנצן פליען, קערט נישט. נע, פסח גיי איך אין חצר, דער אוהל ווערט. אה, דער גאנצער חצר ווערט גרעסער. יא, איך מאך פראווען דעם סדר אין חצר. פששש. נע, ווייל ווער מאכט פסח איך? אויף דעם האב איך געטראכט. יא, איך מאך אין דריי טעג, פיר טעג מאכט מען די גאנצע שטוב. די גאנצע זאך. וואס טוסטו? איך מיין ווי קענסטו דא. נע, דא איז נישט אויף צו מאכן, וואס איז דא צו מאכן? אלעס גוט. Welcome אלעס גוט. א מעסט דא נישט. יא. רגע, אוואו איז דיין ארכיון פון די פאטשקעוויל? כ'האב געהערט דו האסט אלע פאטשקעוויל. דאס איז נאך, ס'איז אמאל געווען דא, שפעטער איז אריבערגעגאנגען נאך א בית, איז אריבער נאך נאך א צימער. בקיצור, יואלי, אזא זאך האב איך נאכנישט געזען. דאס איז דאך סתם א סגן דא. יא, דא האב איך א מזגן. רגע, דאס איז די גאנצע דירה? וואס איז די גאנצע? דאס איז א ריזיגע צימער. אכצן קינדער. אכצן קינדער אין די הויז. וואס איז דא? ווער שלאפט דא? דאס איז דריי בעטן. דריי בעטן. און דאס איז נאך א בעטעלע. דאס איז א, אה, מ'נעמט אלעס ארויס, ווערט עס אויף א בעטל. נו. נו, איך שלאף א רגע, איך מוז א רגע. גיב א באווייז דא די שיך. וואס טוט זיך דא? אכצן pairs שיך. פאר פסח ווען מען קויפט שיך איז בערך אכצן צו 2000 דאלער. דא דריי בעטן שלאפן דא זעקס קינדער. אין בעטעלע איז נאך איינער. רגע, א קינד פון פינף יאר שלאפט אין דעם? יא, אפילו א קינד פון ניין קען שלאפן אויך. פון ווי אזוי שלאפט אזוי? יא. יא. אויב ער געווען צוגעוואינט ניין מען survive ט. זיין אזוי קען נאך זיין נאך אפאר יאר אזוי. א רגע וואס איז דא? א וואנט שאפע. היינט שוין נישטא אזעלכע זאכן, יא? יא אבער וואו פרעסט דאס? דאס טראכט איך. די קינדער. האסט אכצן חברה זאלן פרעסן. יא, אבער ס'איז דא. שיין צאמגעלייגט די וועש. Credit when credit is due. קוק אן די, קוק אן די shelf. ס'איז messy because ס'דא אסאך זאכן, but שיין געביגלט. שי. Care גענומען. Clean. מסודר. ס'טאקע שוין מסודר. אה, יעדער קינד האט איין זאך? יא, ס'איז מסודר אלעס, ס'איז מסודר די קאפ אויכעט, אויטאמאטיש. Exactly. Jordan Peterson זאגט אזוי, די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז clean ען דיין room. Clean דיין surrounding. איז דא פלאץ פאר אלעס. וואס איז דער צימער? אה, דא שלאפט טאטע, דא שלאפט מאמע. יא. אה, ס'איז איין צימער און האסט געמאכט א. טאטע און מאמע. אוי אוי אוי. גיב א קוק ווי שיין. כ'האב הנאה פון דעם. א אנדערע מין וועג פון לעבן, א אנדערע style, אנדערע מינע השגות. און דו זאג מיר ווער איז happy? ווער איז מער happier? דער וואס וואוינט אין די ריזיגע שיינע הויז מיט די marble וואס מ'האט אריינגעפלויגן פון Italy און מ'דארף watch ן די light און ס'איז dim און ממש ווי א prison און דאס איז life. וואס דא נאך מצות? קוק אן די שמייכל וואס ער האט. און לאז נישט מער איין טאג וועט אלעס איינפאלן. נע, פארוואס זאל עס איינפאלן? ווייל גיב א קוק. נע, דאס וואס אריינגיין אין וואסער פונעם שכן. ס'דא א שכן וואס וואוינט נאך איבער דעם? יא זיכער. שוין, רבי יואל, א גרויסן שכוח. שכוח פאר דיר, אסאך חידוש נחת. און איך בין זיכער מ'גייט זיך טרעפן נאכאמאל, עפעס נאך א שיינעם פרק. ס'דא אבער אויף עקסטערע מעשות, ווייל מיר גייט נישט okay, איך דארף די ריכטיגע direction. נע, אבער יעדע מעשה איז אבער א לאנגע מעשה, טאמער מאכסט פרקים פרקים. וואס איז געווען מיין שווערסטע שאלה וואס דאס איז געווארן אביסעלע. Private account! Welcome. גארנישט, האסט אלעס אנגענומען. אה? איך האב דיר נישט שווער געמאכט זאגסטו. נע, וואס גייט מיר אן? יישר כח, יא, thank you. די אנדערע יאר. לאמיך אריינלייגן מיין הענט. נאך א קינד, דער עולם זאל אלע דאווענען, יואל בן? ווי זיס מיין בן קעלעלע. זיי האבן נאך וויפיל? נאך פיר. זיי האבן נישט קיין family picture? מיט איינמאל, איינער איינער. וואס איז שלעכט? נע, ס'איז. אה, ווי זאל זיין נאך א שמחה? יעדער יאר נאך א שמחה, אם ירצה השם. מאכן איינמאל פיר בר מצוה איז א חכמה? אהא. אה, ווילסט נאך זכרים אלע פיר? איינע איינע דארף איך א מיידל. פארוואס? זאל איך קענען העלפן. ביי די אכציג יאר וועל מען העלפן, יא. Talk about being truth, אמת'דיג, ער דארף א מיידל זאל קענען העלפן. Wow. עס איז געווען א אין די רגע. גייט קעגן די מדינה, נישט קיין חילוק וואס. Alright. Wow. What a interesting video. יא, thank you private account. Everybody consider liking, sharing and subscribing. וואס העלפט מיך אין די channel ארויס tremendously, so thank you for that. Wow, what a video. Just different life. אנדערע מינע needs, ווייניגער needs, מער צעשטופט, but סאך סאך מער happier. Way way more happier than די גרויסע ריזיגע שיינע גרויסע הויז ווי יעדער איינער וואוינט אליינס און ס'איז הערליך און אלעס איז שפיגלדיג. כ'וועל ענדיגן די ווידיאו מיט א saying וואס מיין ראש ישיבה האט געזאגט, אז דו walk סט אריין צו א הויז און דו זעסט אז אלעס איז perfect און די ספרים שטוב איז הערליך, זאלסטו וויסן אז דא לערנט מען נישט און מען וואוינט נישט. Walk סט אריין א פלאץ ווי ס'איז שמוציג, צעפליקט, די ספרים זענען גענוצט, ווייסט אז דא לעבט מען און מען לערנט. Alright, so דאס איז די end פון די ווידיאו. CR. CS Fader, welcome, good stuff, thank you. Welcome to the to the video, to the live. I don't understand Yiddish 100%. Did Yoelish Kraus explain what the point of הפגנות if it also believes that it lives in a Disclaimer, I don't watch the entire. איך פארשטיי נישט פונקטליך דיין question. Believe in in a life and that. ער זאגט basically אז ער געזאגט אינמיטן פון די ווידיאו, I'm just explaining one little part, ער געזאגט, איינער האט אים געפרעגט, וואס bother ט דיך אז דיין זון זיצט מיט מיין טאכטער אויפן train? זאגט ער, ס'איז נישט דיין טאכטער וואס bother ט מיר, ס'איז מיין זון וואס bother ט מיר. So, wow. What a interesting video. סאך זיך צו לערנען. I think the biggest learning situation פון דעם איז געווען, קוק אויף זיך. ווילסט גיין מיט עפעס, ווילסט עפעס טון, ווילסט נישט עפעס טון, do it for yourself. זיי נישט busy מיט אנדערע, יענער זאל טון און דארט, און יענער זאל גיין. ס'דא אסאך מאל מענטשן פרעגן מיך personally questions. I'm like, bro, ווער האט דיך געפרעגט? הא, ווילסט? גיי. לאז מיך אפ. לעב אליינס. Alrighty, חברה. It has been a pleasure. Thank you everybody פארן דא זיין. I really appreciate it. אז ענק קענען, געב א like די video, ס'העלפט מיך און די channel ארויס. I appreciate everybody וואס איז דא געווען, the comments, the subscribers. And by the way, היינט, היינט האט מען גע reached 1600 subscribers. 1600 subscribers. Thank you everybody for that. Woo! Alrighty. It's been a pleasure. מ'עט זען ביי די נעקסטע. Peace.